Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah. Masya Allah, la yasuqul khaira illallah. La yasrifus su'a illallah. La haula wa la quwwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Faqala ta'ala fil kitabil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man ya'syu an dzikrir rahman nuqayyid lahu syaitana fahuwa lahu qarin. Sadaqallahul azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma in kana qawli hadza mardiyan 'indaka faftah qulubahum wa sam'ahum wa absarahum wahdihim ila siratikal mustaqim birahmatika ya arhamar rahimin. Hadirin hadirat, muslimin muslimat, mi dan ayah sekalian yang berbahagia. Mari syukur ngon pujoe geutanyoe puwoe keu hadrat Po teu Allah Azza wa Jalla, nyang bak malam nyoe lé Allah ka neutakdi, ka neuiradah untuk taayun langkah hadir di arena dakwah deungon tujuan seraya geutanyoe tingkatkan syiar Rasulullah, tapeurayeuk uroe lahé Nabi, pertemuan geutanyoe taharapkan beujeuet keu majelis ilmu peungeutahuan nyang deungon keuhadiran geutanyoe nyoe, malaikat-malaikat hadir geupeupayong neuhamparkan sayap-sayapnya keupada geutanyoe sekalian. Kemudian, salat dan salam mari sabe-sabe bék na tumpre geutanyoe alamatkan keu haribaan Nabi rayeuk geutanyoe Muhammad Sayyidil Anbiya, pula keupada keuluwarga, sahabat dan seugeunab keurabat droeneuh nyan banmandum, tabi'ut tabi'in, ulama-ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin nyang muktabar sekalian mereka. Yang mulia gurée geutanyoe sibagoe Teungku Imum Gampông, Teungku Geuchik, Tuha Peuet, Tuha Pakat, dan seugeunab peurangkat-peurangkat desa. Kemudian, ubena pimpinan-pimpinan balai ataupun pimpinan-pimpinan dayah sidroe dua, tamu-tamu keuhormatan dari unsur muspika ataupun yang lainnya, dan kepada seluruh para pemuda, khususnya kepada ketua pemudanya, dan kepada umi-umi, ayah-ayah, teungku-teungku, abu-abu, sidang hadirin nyang ka hadir nibak teumpat acara nyoe. Seumoga pertemuan geutanyoe malam nyoe hendaknya dijadikan sebagai bukti bahwa geutanyoe mantong cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Cuman malam nyoe mi sigohlom jiôh lôn tuan maju, lôn tuan bi maklumat. Ka siap lé nyoe? Hi pasai eungkôt lé gosang. Nyoe malam nyoe mi kon dakwah, tapi seumeubeuet. Setuju? Nyang seubeunarnya malam nyoe cit ka gagal dakwah. Malam nyoe harab hana jadeh acara kareuna lam dua malam nyang ka u likot lôn tuan deumam. Pih kon deumam panggong. Barô bunoe jeuet keunong ie ka kheueh malam nyoe jadeh acara. Kon hi, kon hi ngieng ureuëng sakét. Maka malam nyoe lôn lakée kurusi mangat duek sira tapeugah haba, dan malam nyoe agenda dua session. Bék hék that lôn. Phon lôn tuan ilée peugah haba, peue-peue nyang na bak lôn, peue-peue nyang na mudah, nyan lôn tuan sampaikan. Eunteuk peue-peue nyang peureulée droeneuh neutanyong, nyak jeuet lôn tuan sampaikan peue-peue nyang berkenaan deungon hajat nyang na i desa. Maka malam nyoe awai lôn tuan peugah peungajian. Di malam nyoe bék ya yue kheun lagu India hana. Setuju? Setuju? Meuri brée lôn kalon. Peugét acara meunoe, peurtama ilée tujuan meunyoe lagée barokon, nyan dari phon sampoe ngon habéh ata lôn. Pi meunyoe ngon cara meunoe, eunteuk na ladôm ata droeneuh, lôn peugah ilôn. Deungon lagée nyoe, nyak hi peue nyang Nabi peugah, bahwa Rasul neupeugah pat-pat nyang na majelis ilmu bicara halal dan haram, itu adalah taman syurga. Peugah Nabi, neusimak nyoe Nabi peugah haba. Kon lôn Nabi, teungoh lôn sampaikan ata Nabi peugah, "Iza marartum bi riyadil jannah, farta'u." Jika kamu melewati kebun surga, singgahlah. Geutanyong lé sahabat, "Ma hiya riyadul jannah?" "Ya Rasulullah, ék na teuma taman syeuruga i donya?" "Toh taman syeuruga nyan?" Geujaweueb lé Nabi, "Hilaqu dzikri." Majelis-majelis zikir. Kiban nyang geumaksud majelis zikir? Peue majelis meuratéb? Majelis kheun la ilaha illallah, subhanallah, walhamdulillah. Rupanya nyang geumaksud lé Nabi kon nyan. Geutafsir lé Atha, sidroe tabi'in. Kiban nyang maksud majelis zikir? Majalisul halal wal haram. teumpat na geupeugah haleue hareuem. Kaifa tashtari wa tabi', bagaimana kamu membeli dan kamu menjual, kiban kameunikah, kiban kateumaleuek. Peue jeuet taleuek lhèe-lhèe ribèe ya. Ta ureueng lewat nyoe ka meunan, teuligée keu, kutaleuek 3 ribèe ya. Kon lhèe ya. Tamah nol lom lhèe boh. Kutaleuek 3 ribèe ya. Itanyong lé peurumoh, pakon le that? Kajok keu ma keu yah 1 ribèe sapoh. Nyan ureueng hana beuet. Walaupun rhot taleuek, tapi hana beuet. Pat nyang na geumeuceukeut teuntang jual beuli, bagaimana cara meunikah, bagaimana cara teumaleuek, bagaimana salat, puasa, jak haji, nyan adalah geuboh nan hilaquz zikri, majelis zikir. Berarti, pat beurangkapat nyang na majelis ilmu, boh majelis taklim di meunasah, boh majelis taklim di masjid, boh pengajian ceuramah lagèe nyoe rupa, nyoe geupeugah Nabi taman, hana seumangat lagoe. Nyoe lagèe nyoe geupeugah Nabi taman syeuruga. Beurarti droeneuh malam nyoe ka na lam syeuruga. Ho neuh, bèk lé na amin meukarat. Lam syeuruga kira-kira na teungeut? Meuseu teungeut malam nyoe nyan lucu. Masa lam syeuruga teungeut? Enteuk ureueng beuet bak majelis taklim na lagoe ureueng teungeut? Meunan geupeuphon bismillah i teungku, gobnyan pih geutarek bismillah. Abéh beuet barô jaga. Ata taman syeuruga, ata teungeut. Nyan meunyoe lagèe nyan na bak droeneuh, nyan singoh-singoh doa beuet bèk lé baca doa beuet, payah kheun bismikallahumma ahya wa amut. Nyoe malam nyoe doa nyan baca. Maka tapeugét acara lagèe nyoe, na tanya-tanya jawab, nyak jeuet keu taman syeuruga malam nyoe. Peurtanyaan teuh ka siap? Ha, tapi tanyong bèk payah-payah that, hanjeuet lôn jaweueb. Mi meutuwah ayah nyang lôn tuan peumulia. Sigohlom lôn tuan sampaikan peue nyang droeneuh tanyong, malam nyoe lôn tuan peugah ata lôn ilèe. Berkenaan dengan maulid. Walaupun maulid saat nyoe le that ka ureueng anti, malèh ka troh keunoe lhèe gohlom, ka ipeugah-peugah bid'ah, bid'ah pih bid'ah dololoh, bid'ah dolalah, sesat. Asai peugöt maulid laju sesat. Kareuna ipeugah hana masa Nabi. Memang, enteuk tapeulaku lé geutanyoe ngon model nyoe hana geupeugöt lé Nabi persis lagèe nyoe. Ban hana persis lagèe nyoe, meuhi teuk bid'ah, kon bid'ah, hi bid'ah. Nyang bèk bid'ah. Meunyoe hi, hana masalah. Hi bid'ah. Hana peue-peue kan? Lagèe ureueng kheun karab mupok. Meunyoe karab hana masalah, dak siribèe teuk jeuet. Nyang bèk mupok. Meukarab pih. Hi bid'ah, bah beuhi keudeh, nyang bèk bid'ah. Karena asoe maulid nyang talakukan lé geutanyoe na dali. Kon hana. Enteuk maulid taseudeukah makanan. Seudeukah makanan na geuyue Nabi peue hana? Tasaddaqu walau bitamratin. Bersedekahlah walau sebiji kurma. Mubé sineuk kurma geuyue meuseudeukah. Teuma tanyoe 'oh watèe mulod idang-idang ubé raya taba. Na lagoe dali? Oh, nyan kon dali untuk seudeukah uroe maulud. Seudeukah ibadah tidak punya waktu. Na geupeugah Nabi, seudeukah watée luho, seudeukah watée asa, ka hana watée seudeukah, lam WC jeuet meuseudeukah. Barangkajan jeuet, ma meunyoe barangkajan jeuet, lam mulot han jeuet. Beurarti seudeukah makanan óh uroe Maulid, walaupun hana geupeukhusos óh watée uroe Maulid, na dali. Óh watée Maulid tameuzikir, óh watée Maulid tabaca Quran, zikir baca Quran nyan pih na dali. Tameuseulaweuet-seulaweuet, seulaweuet pih na dali. Malah lé Allah lam Quran langsong beufeureuman, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Malaikat ngon Allah pih geumeuseulaweuet keu Nabi. Beurarti na anjuran beuseulawat walau hana geupeukhusos bak uroe Maulid, beurarti na cit dali. Pat bid'ah teuma? Watée tapeusapat ata bunoe, meuhi teuh bid'ah, padahai ata sikrek-krek sapat, tapeusapat, ka hi. Bid'ah hana, cuma hi. Na meuho ilée nyoe? Ho ka neuh. Watée meukleh-meukleh na dali, watée tapeusapat, ka ipeugah jeuet keu seusat. Nyoe lucu. Cuntoh, boh manok haleue peue hareuem? Haleue. Meutega haleue peue hareuem? Haleue. Tupông haleue peue hareuem? Haleue. Tapeusapat teuk tupông, meutega, boh manok, tapék-pék ka jeuet keu martabak, ka hareuem. Na lucu? Watée meukleh-meukleh haleue, watée tapeusapat ka hareuem. Meunoe kheueh cara seumiké awak Wahabi. Seulaweuet na dali nyang bék uroe Maulid. Meuseudeukah na dali nyang bék uroe Maulid. Zike-zike na dali nyang bék uroe Maulid. Ijih ipeuhareuem atra nyan lheueh na dali, hana cit. Cuman nan tukon tanyoe ipeusalah. Sang. Enti tapeubuet hana gét simban beutôi. Sigoe-goe ka hi keu gura-gura. Ho ka neuh. Enti meuseulaweuet uroe Maulid. Kadang-kadang kon seulaweuet, tapi lagu seulaweuet. Bék lé. Na deungoe lé nyoe? Na saban lagu seulaweuet ngon seulaweuet. Seulaweuet adalah doa. Lam bahasa Arab, salat itu doa. Maka salawat nyan kata jamak dari salat. Berarti salawat adalah doa-doa kepada Nabi. Maka asoe seulaweuet, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad." Ya Allah, neubi rahmat kepada pangulia kamoe Nabi Muhammad. Nyan doa bukan? Doa. Berarti meunyoe seulaweuet doa, enti takheun ngon cara meulagu, ka hana hi lé doa. Ka hi lagu. Contoh, nyoe droeneuh keu juri beuh. رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صل على محمد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي، يا نبي الله، يا نبي الله. Bèk lé neukém, nyan seulaweuet peue lagu seulaweuet? Seulaweuet. Lagu seulaweuet. Seulaweuet meudoa, Ha, mungken teubiet irama meunan. Sabab eunteuk tabeudoa bak Allah ka. Ya Allah, neubri rahmat seujahteura keu Rasulullah. Nyan nyang doa. Bèk lé, eunteuk neumeuseulaweuet lam seumayang, hana neuboh irama goe. Nyan nyang seulaweuet seubeutôi jih, cuman lôn hana lôn peusalah. Keu lagèe seulaweuet bunoe nyoe acong panggong, hana lôn peugah salah. Tapi nyan meunurot lôn leubeh toe keu lagu seulaweuet. Menyanjung Nabi karena sedang bergembira dengan lahirnya, maka uroe Maulid nyak leubeh simban. Sigohlom neunyanyikan seulaweuet, neumeuseulaweuet lé sigoe sapo lagèe seulaweuet biasa. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, peue 10 goe, peue 100 goe, peue 1000 goe. Lé neumeuseulaweuet teuk seulaweuet, na masalah lé. Man na pahala lagu seulaweuet? Na pahala meulagu seulaweuet. Kon pahala seulaweuet. Mungken rot na neukira lé awak nyoe. Seb le tanyoe kon ipeusalah teuh gara-gara salah peubuet. Contoh laén. Na deungoe lé? Pakon takheun usalli ipeusalah teuh? Na tom deungoe ka nyan? Ipeugah usalli nyan bid'ah. Na deungoe bak YouTube? Gara-gara eunteuk tapeubuet keu lagèe geuyue. Bèk lé. Pat meutuléh bak kitab teuh, nyoe jeuet peuleumah, peue mazhab Syafi'i, peue mazhab Maliki, rata kitab jeuet. Nyoe tanyong teuh bak gurèe. Pat meutuléh nyang geuyue baca lafai niet ngon basa Arab, pat? Nah. Hana. Tanyoe geuyue kheun lafai niet, ho ka neuh, nyoe simak beugöt. Nyoe dak neuwoe-woe beuna ileumèe malam nyoe. Bèk neujak preh lagu India hana. Tanyoe geuyue kheun lafai niet, ata niet lam até. Meunyoe ka takheun, nyan kon lé niet, peue cit? Lafai niet. Maka meuseutayue niet geujak kheun, nyan salah. Nyan cit simak beugöt, bèk neupeusalah lôn teuk. Teuk ka neupeugah lôn Wahabi. Ha? Meuseu lôn yue kheun niet seumayang luho. Nyan jak kheun usalli, nyan kon niet. Peue cit? Lafai niet. Ilôn na lôn teh sigoe bak cerdas cermat idéh dayah. Tai lôn na dayah jinoe di Lhokseumawe. Teh cerdas cermat bak soai rebutan sengaja lôn tanyong nyang meujeubak bacut. Lôn tanyong teuk, ci sigoe kheun niet luho. Ci niet sigoe niet luho. Tét, iteugon bel. Shalli fardha dhuhri, sampai habéh ikheun. Lôn peusalah. Ireubot lom lé awak regu laén. Tét, iteugon. Shalli fardha dhuhri arba'a raka'atin, salah lom. Mandum lôn peusalah. Dudoe iteugon lé awak laén, tét. Ipeuseungab ju droe. Ka lheueh teungku. 100 untuk regu C. Ata bunoe nyang tayue niet keupeue jak kheun. Nyang beutôi tayue niet peuseungab. Nyoe bukon. Beurarti niet pajan? Watée Allahu Akbar, lam man takheun sigohlom nyan sunat. Keupeue? Kon keu doa seumayang, sabab seumayang gohlom mulai. Mulai seumayang ngon Allahu Akbar. Man sigohlom nyan keupeue takheun? Nyak mudah isambot niet. Buka. Meunyoe takheun niet nyan sigohlom taseumayang, dan tujuan jih nyak mudah óh taniet, soe mangat takheun usalli ngon basa Arab atawa ngon bahasa Aceh? Soe mangat? Nyak isambot lé até, ya pasti ngon basa Arab até lah. Sabab geupeugah lam kitab, "Yusannu ayyulaffiza bil manwi." Disunatkan takheun ata nyang taniet. Tapi hana geutuléh bilughatil Arabiyah, ngon basa Arab, hana geutuléh nyan. Sunat takheun ilée sigohlom takbi, keupeue takheun? Liyusa'idal lisanul qalba, agar lisan ini bisa membantu hati, nyak ibantu óh taniet. Teuma meunyoe tujuan nyak ibantu, kira-kira ngon basa Arab peue ngon basa Aceh? Ngon basa Aceh, barô ibantu. Leu inoe. Sengaja lôn seumayang peureulée suboh dua rakaat menghadap kiblat karena Allah Taala. Allah ibantu. Sabab basa Aceh. Teuh neukheun usalli, ha, ibantu, meusalli dan teupeue arti. Man geutuléh bak peurukunan, usalli, i miyueb na geuteurjeumah, sengaja kusalat. Pakon hana neubaca teurjeumah, neujak baca jih? Nyan, gara-gara neukheun ngon basa Arab, ipike lé awak Wahabi nyan doa seumayang. Meunyoe nyan doa seumayang, ka pasti bid'ah. Kon doa seumayang, meuseumayang gohlom tameulai, pane doa nyan? Peue cit, takheun ilée nyak isambot lé ha. Meunyoe meunan, suboh lôn nyoe eunteuk siat teuk laju ci tes sigoe ngon basa Aceh. Awak Jawa ngon basa Jawa. Awak Inggris ngon basa Inggris. Laju isambot. Awak Jepang tu ngon basa Jepang. Sat teulimon nimpak tik-tik mahewa. Allahu Akbar. Isambot. Nyoe bukon. Man ureuëng kheun bahasa Arab usalli na salah? Hana cit. Bak awak Wahabi salah. Cuman han teucapai tujuan. Karena tujuan kheun usalli liyusa'idal lisanul qalba, agar lisan ini bisa membantu hati. Teutaniet muplop ilop. Meunyoe neukheun ngon basa nyang hana neuteupeue arti droeneuh, ka keuh hana ibantu. Berarti sia-sia. Salah peubuet, ikira lé gob bid'ah. Nyang meunan ukeue payah peubuet beubeutôi supaya bék na ruweueng dan ceulah untuk mereka salah-salahkan kita. Lagée khanduri mau, biôk meulancéng bak talakukan ka ikira bid'ah. Mi meutuwah ayah berbahagia, malam nyoe karena menyangkut dengan perayaan Maulid tacikot cit bacut keu masalah Nabi. Oka neuh, malam nyoe lôn tuwoe sampaikan hana treb. Rasulullah, bék lé. Ho ka, aneuk miet hana taga lawét inoe. Peue lé ka neumeukabe mandum peue nyoe. Bak kamoe ideh cukup makmu mantong aneuk miet. Bék lé. Nabi Muhammad soe nan? Ka keuneuk hana meusoe nan Nabi Muhammad teuma. Muhammad. Ho ka neuh. Bahasa Arab Muhammad nyan artinya terpuji, yang dipuji. Kira-kira ureuëng Arab watée geuhôi Muhammad na geuteupeue nyan makna terpuji? Geuteupeue. Berarti sama lagée ureuëng Indonesia hôi, wahai yang terpuji. Nyan meunan? Abu Lahab, Abu Jahai, abu-abu laén dum watée nyan. Watée geuhôi Muhammad, peue makna, wahai yang terpuji. Yang lucu, lucu. Masa Abu Lahab geuhôi keu Nabi Muhammad yang terpuji, tapi keu Nabi Muhammad han geupatéh. Ha? Meusé geuhôi bunoe, "Muhammad, kadzabta." Kita terjemah, "Wahai yang terpuji, kamu bohong." Ata bohong, ata terpuji. Lucu. Sampai Abu Lahab sigohlom treun tabbat yada pernah geukheun, "Tabbat yada Muhammad." Celaka Muhammad. Nyan meunyoe taterjemah, celaka yang terpuji. Ata terpuji, ata celaka. Maka Abu Jahai, Abu Lahab, malah ureuëng-ureuëng kafé Quraisy, ijak balek nan Muhammad dudoe. Ijak populerkan dengan kata lain, mazmum. Asai meurumpok Muhammad, hana hôi Muhammad lé. Mazmum. Peue arti mazmum? Tercela. Sehingga asai na ureuëng teumanyong, "Hai, pat mazmum? Aina mazmum? Di mana yang tercela?" Man karena hana populer ka hana ituri, mazmum ho ka. Ladôm hana itu ho, hana itu soe. Soe mazmum? Mazmum. Mazmum teuh, Muhammad, ka payah keu Muhammad lom. Ujong buet terpuji lom. Lôn tanyong bak droeneuh, berarti nan Muhammad nyan kira-kira peue keubeutulan? Jauh sebelum ada langit dan bumi, malah sigohlom na Nabi Adam dan syurga, Allah ka lheueh geutakdi akan lahé nan sidroe sosok Nabi akhir zaman yang namanya Muhammad, terpuji di bumi, dan Ahmad paling terpuji di langit. Berarti nan Muhammad sangat bermakna. Adak hana ipatéh lé ureuëng kafé Quraisy, tapi mereka terpaksa memanggil dengan kata, "Wahai yang terpuji." Nyan kelebihan Nabi Muhammad yang pertama. Kedua, gelar Nabi Muhammad ka populer beureukon tanyoe teupeue adalah Al-Amin. Beutôi beusalah? Al-Amin peue arti? Na dua boh arti paleng kureueng. Al-Amin artinya yang aman atau yang dapat dipercaya. Nyan mandua boh arti nyan jeuet tapasang. Al-Amin, yang aman dan yang dapat dipercaya. Nabi Muhammad pakon dapat dipercaya? Karena aman. Takeubah péng bak Nabi Muhammad, aman, maka Nabi Muhammad dapat dipercaya. Tameujanji ngon Nabi Muhammad, hana geulanggeh janji, aman, maka dapat dipercaya. Na ureuëng mak, hana deungoe lagoe. Na ureuëng baroe jih masa jahiliyah geumeujanji ngon Nabi, na utang biôk gara-gara bak meukat. Enteuk Nabi ka jeuet keu rasul, ka geuangkat, rupanya janji jak bayeue utang. Hana deungoe lagoe. Janji bayeue utang. Geuyue preh teuk Nabi Muhammad bak saboh teumpat. Ka keuh Nabi Muhammad geupreh, meunyoe basa geutanyoe, meuseu yue preh keunan bak simpang nyan. Oke. Peue nyoe, bon sie? Panitia geupeugah akan geutamong di teungoh-teungoh geutanyoe untuk geujak lakée sumbangan bacut keu peumbangunan Masjid Kemukiman Paloh. Ha, neujok laju buleue, bila peureulée beujeuet keu wakaf. Meunyoe neujok seudeukah meunan, seudeukah biasa. Meunyoe neujok deungon cara neuwakaf, neuwakilah bak panitia eunteuk. Pat péng lôn, neubloe seumén saboh sak, wakaf keu yah si agam, atawa wakaf keu peurumoh lôn, atawa wakaf keu lakoe lôn. Pokok jih, neuwakilah untuk bloe beunda nyak jeuet keu wakaf. Meunyoe tiek seudeukah, jeuet cit. Nyan teuseurah kiban nyang galak droe, neujok ju buleue. Ka, peue teungoh lôn peugah nyoe? Nyoe hana lôn panyang lé, masalah pahala seudeukah peue tapeugah sabe, sabab nyang lhok kudok, lhok kudok cit. Peue lôn peugah nyoe? Na ureuëng meujanji ngon Rasulullah. Geujak preh teuk lé Rasulullah bak saboh teumpat, bak teumpat nyang ka lheueh geujanjikan, preh Nabi nan janji jak bayeue utang. Preh lah Nabi nan. Nan tuduek uroe geupreh. Boleh ka keunong pun takue, ya? Oh. Ya, asai ka keunong kueh ka seungab gitu. Nabi Muhammad geupreh inan mi 4 uroe. Pakon 4 uroe? Ureuëng nyang meujanji meunoe tuwoe. 4 uroe geupreh hana geuéh, hana pajoh bu, kareuna watée nyan hana hotel, dak na hotel pih hana ngon sewa. Meunyoe teukeudi ujeuen ka keuh ujeuen, kareuna janji inan bak teumpat nyan meurumpok, di ureuëng meujanji lheueh meujanji ka tuwoe, 4 uroe inan geupreh. Paih uroe keupeuet barô teuingat di ureuëng meujanji. Meurumpok teuk. Peue geukheun lé Rasulullah, "Alah hai aneuëk muda, keu that ka peuhék lôn ka 4 uroe kupreh kah inoe." Kira-kira meunyoe tanyoe inan meusiyuem janji, ka 4 uroe tatem preh, meu-4 jeuem ka teuk tuet teuh. Nyan ban ureuëng meujanji deungon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malah Nabi Ismail nan teuduek uroe geupreh 22 uroe. Nyan ban nabi-nabi bak geupeuteupat janji. Maka Rasulullah geukheun Al-Amin karena enteuk tameujanji ngon gobnyan teutap lagée janji. Berarti Rasulullah orangnya terpercaya atau aman dipercaya. Pakon Rasulullah geukheun Al-Amin? Hana deungoe lé lagoe. Pakon Rasulullah dapat dipercaya? Karena Nabi Muhammad geupeulahé lé Aminah. Aminah ngon Amin beda jih dua sagai. Aminah na ta, Amin hana ta. Teuma bak Al-Amin na alif lam lagoe, bak Aminah meudeh kon Al-Aminah, jih nan ureuëng hanjeuet kheun al. Berarti beda jih bak na ta ngon hana ta, karena Aminah inong, ureuëng Arab asai inong geuboh ta. Contoh, Jamilah na ta, inong, meunyoe agam, Jamil. Hamidah na ta, inong, meunyoe agam, Hamid. Sapiah na ta, inong, meunyoe agam, Tapi, Tapi agam. Aminah na ta, dasarnya dari Amin. Amin sama cit ngon Al-Amin, cuma jih karena gelar geuboh al. Rupanya, gara-gara mak geuh Aminah, wanita yang dapat dipercaya, maka lahirlah dari rahimnya sidroe laki-laki yang dapat dipercaya pula. Ho ka neumak? Na peureulée lahé Al-Amin bak droeneuh? Aminahkan dirimu. Walaupun nan tanyoe Jamilah, walaupun nan tanyoe Rabumah, walaupun nan tanyoe Sapiah, tapi karakter akhlak teuh beujeuet dipercaya. Ka hanjeuet peucaya lé teutangga, hanjeuet peucaya lé ureuëng ramé, beujeuet peucaya i lakoe mantong. Nyoe kira-kira jeuet tapeucaya? Nyoe lôn tes beuh. Kira-kira meuseue bak neuseumeurah neuteumé péng lam kéh lakoe watée neupasoe lam meusén cuci. Na neupeugah? Hana. Ya, pancuri. Hai Teungku, péng lakoe pakon pancuri? Neukira péng lakoe ata droeneuh. Bék neujak patéh watée tuléh bak Facebook. Harta suami, harta istri. Harta istri, punya istri, kon lé ata lakoe. Keu that ipeungeut lé Facebook nyan. Kitab toh nyan. Hai, harta suami nyang jeuet keu harta istri nyan ata nyang dulueng nafkah. Padub nafkah droeneuh? Meuseue sibuleuen 2 juta, meuseue. Atau 2 juta siteungoh. Nyan nyang ata droeneuh. Walaupun geujok siuroe keu siuroe, meunurot kaya ngon gasien lakoe. Ata leubeh bak nyan, teukeudi neucok ngon hana idin, teutap pancuri. Soe peugah? Asoe kitab. Bak kitab Uqudul Lijan geunukil saboh hadis, apabila seorang istri mengambil uang atau harta suami, geupeugah desya 70 boh pancuri. Hana deungoe lagoe. Kita peugah nyoe ka pura-pura hana deungoe lé. Nyoe lôn peugah keu droeneuh lé, nanti lôn peugah keu lakoe. Ho ka neuh. Pabila sidroe ureuëng inong geucok péng lakoe, nyan geupeugah desya lagée desya 70 droe pancuri. Pancuri lumoe, nyan sidroe pancuri teuh. Tapi droeneuh meunyoe droeneuh cok harta lakoe, nyan 70 droe pancuri nyan. Na brat desya peue hana? Keucuali, ya, keucuali nafkah droeneuh meuseue siuroe 50 ribée, ya, meuseue. Nyan seb neupajoh 50 ribée nyan hana mewah dan hana kureueng. Paih uroe nyan geujok 30. Neuteumé teuk lam kéh bak meusén cuci, neucok 20. Nyan barô hana geukira keu pancuri. Pakon? Kareuna nafkah droeneuh bunoe han seb. Tapi cok ubé sép, hanjeuet leubeh. Kisah jih dari Hindun jameun, peurumoh Abu Sufyan. Watée nyan Hindun geujak meungadu bak Rasulullah, "Ya Rasul, Abu Sufyan cukôp kriet," geupeugah. Berarti Abu Sufyan ureuëng kaya, tapi han sép geujok nafkah. Geukheun lé Hindun, "Ilôn hantom sép geujok nafkah. Meuseu lôn cok langkéh Abu Sufyan, na desya?" Geujaweueb Nabi watée nyan, cukôp teuingat lôn. Beubaik lé, meuseu hana teuingat, macam tapeugah bak droeneuh. Tak tahu. Geujaweueb lé Rasulullah watée nyan, "Silahkan tacok ubé sép keu nafkah, hanjeuet leubeh." Nyan kheueh keu dali, jeuet cok ata lakoe éh sép nafkah. Leubeh bak nyan geukira keu 70 droe pancuri. Lam riwayat nyang laén geupeugah, kon meucéh neucok keudroe na. Keuna sigoe-goe tanyoe tacok tajok keu sumbangan. Kadang sigoe-goe troh ureuëng geumadée u rumoh, ureuëng lakée seudeukah keu meuseujid ataupun keu keuhai nyang laén. Ka neucok teulangkéh lakoe, neuseudeukah. Geupeugah lam kitab Uqudul Lujain, peue geupeugah? Apabila seorang istri mengambil duit suami lalu disedekahkan, pahala sedekah kepada suami, desya teumeucue keu istri. Hai Teungku, ulôn meuseudeukah, adak meuseudeukah. Hanjeuet ngon cara hana peugah. Keucuali ka lheueh na idin bak lakoe, ka lheueh geupeugah jameun. Nyoe meunyoe trok-trok ureuëng geumadée, tacok laju. Nyan ka na idin. Tapi meunyoe idin nyan hanya seubatas hari itu, uroe laén payah talakée idin laén, nyan beurati hanjeuet seumbarangan keucuali na idin. Peue lôn keuneuk peugah, meunyoe dum di rumoh lam keuluwarga mantong geutanyoe gohlom jeuet geupeucaya, beurati tanyoe gohlom aminah. Man meunyoe hana aminah, ék lahé ureuëng dapat dipeucaya. Kareuna ubena aneuëk-aneuëk geutanyoe nyoe mi umum jih hana jiôh-jiôh that iturot ureuëng chik. Malah hasil peunelitian ipeugah, kareuna uroe nyoe ka canggih ilmu, paling banyak para anak-anak itu meniru ibunya. Hana deungoe lagoe. Paleng rayeuk iturot lé aneuëk adalah karakter mak. Maka, lôn buktikan, sigoe-goe lôn duek lôn kalon di Aceh ilée, bék lé tajidikeue keudeh u luwa Aceh. Pakon aneuëk-aneuëk ulama hana mandum jeuet keu ulama? Kareuna hana le iturot yah, iturot ma. Man peurumoh ulama kan ka ulama mandum. Ya, berarti karakter dan akhlak ureuëng inong sangat menentukan kesalehan anak-anaknya. Maka, na peureulée aneuëk beusaleh, peusalehah droe. Hana deungoe nyoe? Pakon aneuëk pancuri ladôm hanjeuet keu pancuri? Kareuna yah ipancuri, iturot mak. Nyoe bukon. Umum jih, kalau neuk peugah sama rata. Keubanyakan. Maka, ateueh nama mak saleh, jeuet geujak beuet, ureuëng taat, seumatéh, dapat dipercaya, insya Allah akan lahé aneuëk-aneuëk dari kandungan geutanyoe anak yang dapat dipercaya. Tapi, payah beurôh lom bantuan dari ureuëng agam. Keuduanya saleh. Meunyoe teukeudi bandua geusaleh salehah, enteuk lahé aneuëk rupanya hana saleh, soe cit lahé, cit salah. Nyan kadang-kadang kon salah yah, kon salah mak, salah lingkungan. Karena le that nyang pengaruhi kon meucéh dari faktor keturunan. Nabi Muhammad pakon Al-Amin, karena Nabi Muhammad geupeulahé lé Aminah. Kiban Aminah, sejak gadis geuhana teupéh ngon peumuda. Kiban Aminah, sejak muda gobnyan ka geujaga droe deungon keuhormatannya. Aminah, sidroe dara dalam dusun, nyang anggun, maméh serta mempeusona, meubudi, akhlak jroh sopan ngon santun. Boh lam ôn hantom teupèh ngon peumuda. Hai dara lôn sayang, tacok tauladan bak Aminah. Hai dara lôn sayang, tacok tauladan bak Aminah. Manyang jih hana lagu-lagu, laru. Oh ka neuh. Tacok tauladan bak Aminah. Na deungoe. Terutama tanyoe-tanyoe nyang mantong dara-dara, nyang muda-muda, SMP, SMA. Ilôn mi, hana lôn tu'oh bayang kiban singoh aneuk-aneuk generasi ukeue. Nyang mak-mak jih peureute gadih-gadih SMP uroe nyoe. Paki aneuk-aneuk ukeue nyang mak jih peureute SMA, SMA uroe nyoe. Peureute gadis-gadis nyang laloe bak TikTok uroe nyoe. Nyang ijogét-jogét bak TikTok ngon bajée manoe. Ijogét-jogét, ipeuleumah aurat ngon bajée éh. Bajée éh kon seumpét, kon sarat, sigoe-goe dipeuleumah bak TikTok, ijeuet u ateueh. Teungoh lôn pike, jih uroe nyoe gohlom na aneuk, teu na aneuk jih kiban meunyoe nyan mai. Dan pike-pike meunan sigoe-goe. Pakon roh tapike meunan, dum tanyoe uroe nyoe mi, nyoe tanyoe-tanyoe uroe nyoe. Nyoe tanyoe ma teujameun, yah teujameun, peureute ureuëng tuha awai. Ka nyoe? Ureuëng tuha awai, adak pih jahé-jahé, adak pih gobnyan hana malém-malém, tapi le taát-taát dum. Ureuëng tuha-tuha awai na seumayang, ureuëng tuha awai saleh-salehah, ramé nyang meunan-meunan, taát patuh keu ulama, peulom rajih jameun gohlom na Facebook, jameun gohlom na YouTube, gohlom na WA, gohlom laloe ngon TikTok. Dum ureuëng-ureuëng awai nyang tuha nyan le nyang gét-gét dum, tapi teulahé aneuk uroe nyoe le cit nyang reuloh-reuloh. Nyoe bukon. Na nyang lahé jeuet keu pancuri. Soe po aneuk? Aneuk ureuëng tuha awai. Na nyang lahé jeuet keu ureuëng nyang mabök sabu-sabu. Soe po aneuk? Aneuk ureuëng tuha awai. Na nyang uroe nyoe teubiet tamong peunjara. Soe po aneuk? Aneuk ureuëng tuha awai cit. Teubiet tamong peunjara. Mungken salah muphom hadis. Sabab na lam hadis Muslim, "Ad-dunya sijnul mu'minin." Dunia nyoe peunjara ureuëng mukmin. Midok lôn peunjara di keudroe. Beurarti nyang jeuhet-jeuhet uroe nyoe, nyang hana seumayang-seumayang uroe nyoe, aneuk ureuëng tuha awai nyang taát-taát cit, nyang hana tupèh lom ngon media, nyang gohlom teupeungaroh deungon lingkungan, meudum jéh yah hai meunoe jih. Paki kheueh meunyoe aneuk-aneuk tanyoe uroe nyoe jeuet keu yah, jeuet keu ma aneuk-aneuk ukeue? Ék mungken jroh. Uroe nyoe jih ipeuleumah aurat aneuk i ukeue, ék mungken itôb aurat. Uroe nyoe jih seuiet ngon ureuëng agam aneuk jih ukeue, ék kleuet. Nyoe mi PR geutanyoe bersama. Reuloh Islam sebenarnya faktor generasi ke generasi. Selain reuloh deungon lingkungan. Maka cok tauladan bak Aminah sampai beliau mampu melahirkan seorang amin, itulah Al-Amin gelarnya, yaitu orang yang dapat dipercaya. Ka saboh. Yang kedua, gelar Nabi Muhammad adalah Abdullah, hamba Allah. Enteuk tadeungoe-deungoe bak Quran, malah bak syahadat, "Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu." Abduhu nyan makna jih hambanya Allah. Lam Quran, bak surah Al-Furqan, "Wa nazzalal furqana ala abdih." Diturunkan oleh Allah Ta'ala Al-Quran kepada hambanya. Bak surat An-Najm, "Fa auha ila abdih," diwahyukan kepada hambanya. Abdih, abdah, abduh, yang makna jih saboh, hambanya. Soe hambanya? Hamba Allah. Soe hamba Allah nyan? Nabi Muhammad. Hantom geukheun nabi, Han taweukheun rasulih bak Quran nyang geupeugah titel, keucuali teungoh geupeugah tugas. Karena Rasulullah nyan adalah tugas, kon titel. Nabiullah tugasnya, bukan titel. Adapun abduhu itu adalah titel. Malah bak surat Al-Isra, "Subhanalladzi asra bi abdih." Maha suci Allah yang memperjalankan hamba-Nya. Hana geukheun lé Allah nabi-Nya, hana geukheun lé Allah rasul-Nya, tapi hamba-Nya. Pakon hamba-Nya leubeh afdal? Karena Rasulullah sendiri pernah geulakée bak Allah watée geutanyong lam saboh hadis qudsi. An beutih neuyue lop bak gurée deuk bak kitab Mukadimah Mughni karangan Syekh Khatib Asy-Syirbini. Peue geupeugah inan? "Wahai Muhammad," geutanyong lé Allah bak hadis qudsi, "apa yang kau sukai, kupanggil namamu yang kusematkan dengan namaku?" Geukheun lé Rasulullah, "Ya Allah, panggilkan aku dengan hamba-Mu." Berarti Nabi Muhammad geulakée keudroe geuh sebagai hamba Allah. Meunyoe meunan, hebat that hamba Allah. Geutanyoe tapike hamba Allah nyan jeuet barangkasoe. Sehingga tajok seudeukah, neutuléh biôk, hamba Allah. Nyan meungaku keudroe teuk. Allah Taala na geuakui ka tanyoe hamba Allah. Nyan peuséh lagée ureuëng kheun, "Idroe ku cukôp galak ku keu Syahrini." Ka meungaku, i Syahrini hana teuntée, ya. Geutanyoe tapeugah droe teuh hamba Allah, Allah na geukira ka tanyoe keu hamba. Maka lam Quran paleng le geuhôi, "Ayuhan nas, hai manusia." "Ya ayyuhallazina amanu, hai ureuëng meuiman." Sabab di manusia dan ureuëng meuiman gohlom teuntée hamba. Hamba nyan meusoe-soe. Nyan lagée Nabi Muhammad nyang ka meusoe. Kiban kheun hamba, hamba nyan lagée hamba sahaya. Hamba sahaya, basa Arab, abdun cit. Abdun geukheun, hamba. Hamba tunduk patuh kepada saidnya, tunduk patuh kepada tuannya. Geupeubloe, hana pat protes. Geuyue keureuja, hana pat tulak. Dijadikan sebagai selir, payah pasrah. Karena status jih sebagai, hana deungoe lé lagoe. Karena status sebagai, berarti asai hamba hana pat berkotek dengan tuannya. Pajan baru bebas? Setelah merdeka. Meunyoe meunan, soe nyang meungaku droe sebagai hamba Allah, nyan harus taat kepada Allah lagée lamiet kepada hamba. Pajan baru bebas? Oh ka merdeka. Pajan merdeka tanyoe ngon Allah? Hana cara. Maka lam Al-Qur'an keuneuk kheun, Bismillahirrahmanirrahim. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa." Ka lheueh tarek bak bismillah. Droeneuh beujra gob sabe. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Kayém that iteurjeumah lé ureuëng, "Tidak kuciptakan jin dan manusia kecuali beribadah." Nyan, teuboh makna meunan meuseumpet teuk. Padahai teuboh makna seucara luwah, "Tidak kuciptakan jin dan manusia kecuali nyak jeuet keu hamba." Teutakheun ibadah, teubayang teuh seumayang, puasa, boh zakeuet dan sang nyan. Tapi meunyoe jeuet keu hamba, cukôp luwah ipajoh. Hamba, peue nyang Allah atô, peue nyang Allah teukeudi, harôh siap. Nyan beurati beutôi-beutôi sibagai, oh ka neuh. Ka ujeuen nyoe. Hai. Ujeuen rah. Kubuet rah ija droeneuh. Ujeuen rahmat. Cuma baroesa na meurumpok ngon rahmat neupeugah hai patéh jih droe ujeuen. Ho ka trok ceurita nyoe. Ha? Hamba Allah harus tunduk patuh kepada Allah apapun dan bagaimanapun. Termasuk ureuëng-ureuëng watée geutakedi sakét. Hamba harus, hana deungoe lé lagoe. Óh watée geutakdir lé Allah sakét, hamba harus siap. Man meuubat han jeuet, neumeuubat laju, tapi siap. Nyan baru hamba. Watée geutakdir lé Allah deungon susah geulisah, meunyoe tameungaku sibagai hamba harus siap. Walaupun tanyoe geubi keuseumpatan untuk beurusaha meungubah diri, tapi siap deungon sigala takdirnya. Soe barangkasoe nyang meungeuluh deungon nasibnya, soe barangkasoe nyang hana tulus jiteurimong takdir buruknya, takdir di donya nyang buruk, nyang bék tateurimong takdir di akhirat buruk, nyang beurati ureuëng nyang hana teurimong keuburukan takdir Allah di donya, nyan gohlom geukira keu ham. Maka na syariat dalam agama peurintah sabar. Keu soe? Keu ureuëng-ureuëng nyang ka geumeungaku droe sibagai hamba. Pakon na ureuëng meungeuluh, dak meukon kumeukawen ngon bang nyan, meudeh ngon bang jih. Hai, nyang peukawen droeneuh ngon bang nyan soe? Ka Wakét. Kon. Kon Ka Wakét, kon ayah neuh, kon wali neuh, soe cit? Allah. Meuribée thon gohlom na donya, jodoh droeneuh ka lheueh geutuléh. Si pulan ka lheueh geutuléh, si pulen. Teuma teunama ka jadeh, nyan kheueh jodoh, tapi neumeungeuluh adak meukon ngon bang nyan. Dak kupatéh, hana kupatéh haba mak, baroe jih ka jadeh ngon Bang John. Hana lé adak-adak, hai hamba Allah, teutap harus terima. Man jeuhet that lakoe lagoe geujok, atawa jeuhet that peurumoh lagoe geubi? Hamba. Oka neuh. Asiah geujok lakoe, lakoe saleh peue hana? Fir'aun. Lakoe Asiah Fir'aun. Tapi Asiah nyan singoh jeuet keu peurumoh Rasulullah lam syeuruga. Nyan lam kitab Tafsir Sawi, eunteuk neuyue lom bak gurée. Gobnyan kareuna watée maté lam keuadaan status syahid. Han geupatéh Fir'aun sibagai Tuhan, geupatéh Nabi Allah Musa. Kareuna Fir'aun uroe dudoe tamong nuraka, Asiah keu ka sidroe lam syeuruga, hana lakoe. Pane mungken geujak peukawen ngon Fir'aun, dipat Fir'aun blah deh. Keu soe cit geujok? Keu Rasulullah. Meunan geupeugah, pakon Asiah jeuet keu peurumoh Nabi singoh uroe dudoe, walaupun peurumoh Nabi nyang laén keu peurumoh Nabi tanyoe cit. Beurati roh Asiah sidroe treuk. Oka neuh. Dubnan jeuhet lakoe Asiah bisa ureuëng tamong syeuruga, malah jeuet keu peurumoh Rasulullah di akhir nanti. Droeneuh, lakoe neuh dak jeuhet-jeuhet, na lagée jeuhet Fir'aun. Pakon ka han jeuet lé tatamong syeuruga? Tanda han tatem peuhamba, eunteuk geujok takdir seulalu meungelak. Eunteuk geujok nyang hana menyenangkan seulalu geulisah. Bék tapeugah jiôh-jiôh, geujok gasien mantong tok uroe nyoe hana neutueng-tueng lom. Tapi gasien-gasien laju. Tueng han. Nyang habéh sakét lom, ureuëng sakét, geujok sakét han geutueng, tapi sakét-sakét laju. Hék ka geumubat keunoe, hék ka geumubat keudeh, han puléh-puléh, geutueng han cit. Meudeh geutueng laju walaupun geumubat, geumubat, "Ya Allah, lôn ka jeuet sakét lagée nyoe, hai neupeupuléh." Beugeutueng, beuikhlas. Peue laba meunyoe neutueng nan teupeu? Paleng tidak ka na laba rot pahala saba. Nyoe pahala saba tameurumpok, puléh pih tan, péng pih habéh laju. Lagée ceurita bunoe cit, meurumpok ngon lakoe jeuhet, ngon pasangan nyang hana paih, geuteurimong hana, tapi pahala saba pih tan. Ujong buet dua kali rugoe. Oka neuh. Le that geutanyoe meungeuluh deungon naseb nyang Allah takdirkan. Pakon? Gara-gara gohlom jeuet keu hamba. Memang na peuluang untuk berusaha, tapi jangan lupa, yang menentukan semuanya adalah Allah. Bék neuandalkan droeneuh, na Allah. Tanyoe sigoe-goe droe tanyoe hana lé Allah. Sang-sang Allah geutanyoe royong ngon geutanyoe. Beumeucéh bak tanyoe sikhan, bak Allah sikhan. Geutanyoe cuma berusaha, Allah nyang takdirkan. Meunyoe takdir A, hana geutuka lé B, berarti ka nyan nasib terakhir. Bék lé mengeluh, terima apa adanya. Ladôm gaji gohlom meuteuntée péng pas-pasan. Geujak press, beugeuteumé kaya laju uroe nyoe. Padahai jatah kaya 5 thon treuk. Keu cuntoh ureuëng kredit. Nyoe kon tham kredit, sabab huköm kredit ka na huköm. Nyoe lôn peugah lé ureuëng hana teurimong gasien, ka na. Meuseu geuneuk bloe Honda ngon péng droe geuh, kontan, barô na 3 thon treuk. Berarti 3 thon treuk barô kaya. Ka nyoe. Kareuna han sép péng geubloe teuk ngon kredit, maka kredit nyan lheueh kredit lom. Artinya, jatah kaya gobnyan 3 thon treuk. Geutarek teuk keunoe u likot. Memang ka bahagia geubacut, ka na Honda. Meuhan 3 thon treuk payah ék Honda nyan. Asai trok bak buleuen ka kuyu. Na bahagia geuh. Susah mantong, cuman judul ka geutuka. Uroe jéh susah hana Honda, uroe nyoe ka na. Tuka susah, enteuk trok bak buleuen. Nyang gura lom Honda ka na cit, cuman hana keren. Honda ka thon tinggi, peue ikheun? Thon rendah ka awot. Padahai meuseu meunoe. Keunan keureta-keureta mando nyan. Lôn tanyong bak droeneuh, keureta mando nyan meunyoe tajak u Banda Aceh trok peue han? Trok. Malah ngon unta masa Nabi soe teuga iplueng? Teuga keureta mando plueng. Jameun ureuëng meudeurita ngon tapak geujak ét ngon unta nyan ka mewah. Geutanyoe ka ét keureta mando, mantong tapeugah droe teuh meudeurita. Pakon? Droe teuh jak bandeng ngon ureuëng laén. Gob ka ié Nmax, Honda thon tinggi, minder óh tapeudong sajan awaknyan. Geutanyoe di tapeudong payah tamita bak siren hana tumpang. Nyan meudeurita teurok nan sagai. Meutakré teuk dit. Hanyoe kon tham kredit, teuseurah bak droen. Tapi nyan neusegerakan keususahan nyang belum tiba waktunya. Kadang-kadang geutanyoe keubutuhan hidup teuh sép, nyang han sép keu gaya hidup. Beutôi peusalah? Allah ka geujamin keubutuhan hidup. "Wa ma min dabbatin," ubena makhluk nyang meulata di bumi, "'alallahi rizquha," ateueh Allah tanggongan rezeki ka geutanggong. Beurati keubutuhan hidup geutanggong, walaupun seukeudar hidup, teuma nyang han sép uroe nyoe gaya hidup. Oh ka neuh, nan deungoe mantong. Oh ka neuh. Masa Nabi Adam sampai Nabi Muhammad, nyan na masa umu donya 7000 thon, leubeh kureueng. Masa nyan na kipah angén? Sampai lôn pike pakri teungeut geuh ureuëng nyan. Padahai meuribée meujuta miliaran ureuëng watée Nabi Adam sampai Nabi Muhammad. Padahai masa nyan ka na raja-raja Romawi, raja-raja Yunani nyang kaya raya, mereka hidup mewah, tapi kipah angén hana. Mereka hidup di negeri yang panas-panas, tapi pakon teungeut watée geuéh. Trok bak aneuëk tanyoe ka han teungeut lé hana kipah. Nyan tukon, gara-gara ruteng. Enteuk ka na kipah ka han teungeut lé. Beurujih teungeut. Nek tanyoe hana kipah teungeut. Meudeh kan ureuëng tuha jameun meubukai-bukai adak dum. Hah? Teuh meurumpok hai keucukot piyup-piyup hana kipah angén. Tapi sehat geuh keudeh. Nyang gura lom teuka na kipah angén, ka han teungeut lé, oh hana hasé. Hah? Pakon hana teungeut? Hana hasé. Kipah na. Asai ka hana hasé, laju hasé. Pakon hasé? Ruteng. Beurujih hasé goe. Beutôi peusalah? Hai contoh laén tapeugah, beurujih WC ka i luwa, I luwa nyan pih kon teupeugét meunan, lam uteuen laju. Nyang keujeuet ureuëng jameun, ha? Sakét ék i rumoh, jak toh lam uteuen. Itanyoe uroe nyoe sakét ék lam uteuen woe rumoh. Keukam balek. Pat WC jameun, i likot rumoh. Hana meuteuntée pat nyan. Asai sakét teungoh malam, modal cangkôi sagai. Mé panyöt pliek saboh. Kueh ayue sampéng inan. Nyan jah han teupat meukueh pih keunong bak sot. Paih takueh keunong tabarô lom. Tapi udeb teuh lagée nyan. Nyoe bukon. Lawét nyoe, WC ka i dalam, hana keramik. Lam WC tapeugah gasien. Bék lé nyang kaya nyan tho berarti. Orang yang qanaah berarti, yang cukup dengan apa adanya. Bék bandeng-bandeng dengan peue nyang kana ukeue. Baroe jih ureuëng hana HP, udeb, uroe nyoe kana, tapi HP tek tuet, ka geupeugah droe gasien. Mi meutuah ayah nyang lôn tuan muliakan, orang yang tidak menerima apa yang Allah takdirkan, dia akan terus merasa miskin walaupun dia kaya. Terus dia akan merasa gelisah walaupun sudah banyak nikmat yang Allah berikan. Gobnyan teungoh geubi nikmat meunafah, gobnyan teungoh geubi nikmat ginjal hana sakét, teungoh geubi nikmat tuleueng hana keuropos, teungoh geubi nikmat jantong hana masalah. Peue cit masalah? Saboh sagai, aneuëk batat. Masa saboh sagai musibah, laén dum nikmat han jeuet lé takhém. Lakoe teungoh sakét, mantong jeuet takhém, pakon? Kareuna droe teuh seuhat, aneuëk teuh mandum seuhat. Jantong sakét, mantong jeuet seunyum, pakon? Ginjal hana sakét. Padahai Allah jeuet geupeusaket mandum. Jantong sakét, ginjal sakét, tuleueng sakét, mata sakét, punyueng-punyueng sakét, jeuet. Tapi saboh sagai geupiléh, dum mantong jeuet tasyukuri. Nyoe peugah mangat nyoe, kita mah hék teuh. Adak hék payah peugah. Pakon? Le that tanyoe talawan ubena takdir, lalu kita mengaku sebagai hamba Allah. Lamiet Allah keu meunan. Nabi Muhammad nyang hakikat sebagai hamba Allah, maka gobnyan abduhu, hamba Allah. Pakon gobnyan Abdullah? Karena geupeulahé lé ayah geuh nyang Abdullah. Nama ho? Mak geuh Aminah, maka lahé gobnyan Al-Amin, yang dapat dipercaya. Nabi Muhammad sebagai hamba Allah, karena ayah geuh Abdullah namanya. Perkawinan antara Aminah dan Abdullah bisa melahirkan Nabi Sayyidul Anbiya sebagai orang yang dapat dipercaya dan hamba yang betul-betul sebagai hamba. Meunyoe meunan, salehkan diri kita, boh agam, boh inong, supaya lahé keturunan-keturunan saleh-saleha. Teukeudi pih singoh lingkungan, lingkungan jeuhet, teukeudi pih singoh keuadaan, keuadaan nyang sangat buruk, tapi tanyoe ka lheueh mampu tausahakan diri untuk lahir mereka-mereka sebagai anak yang berbakti, boh kepada kedua ibu bapak maupun kepada Allah Tuhannya. Tapi meunyoe droe teuh watée muda kon jeuhet, droe teuh watée gadis kon jahat, berarti akan lahé aneuëk nyang akan bertipe seperti mereka-mereka. Maka peurunoe aneuëk sebenarnya kon watée ka TK, tadidik aneuëk sebenarnya kon watée ka SMP, SMA, tapi didiklah aneuëk sigohlom droeneuh SMP, sigohlom aneuëk droeneuh lahé, ka jeuet mulai peurunoe-peurunoe aneuëk. Kiban cara tapeurunoe aneuëk, peurunoe droe lé. Roh beuet-beuet tanyoe lugu, jujur, taat, seumatéh, ya agam meunan, ya inong pih meunan, nyan teuléh aneuëk lagée nyan, insya Allah. Nyoe tanyoe teuka lahé barô. Sigoe-goe ureuëng na bak geujak meungadu bak tanyoe, "Teungku, cukôp paloe sigam lôn, ét igoe kutek uroe, enteuk kuyue jak beuet sabé plueng." Sigoe-goe lôn tanyong, "Droeneuh muda na jak beuet?" "Hai, hana cit nyang keuh." Droeneuh beujih mungken hék lé-lé ayah neuh. Maka sigohlom neujak intat aneuëk neuh bak beuet, neujak intat droeneuh lé. Beutaat walaupun hana bak majlis taklim, han mungken lé neujak u dayah karena ka le pekerjaan di luwa, tanggong jaweueb pih ka raya. Didik diri anda dulu, maka akan terdidik generasi-generasi aneuk-aneuk nyang akan lahé bak geutanyoe, karena lam keuieng, lam peuôt geutanyoe bakal lahé ribuan, ratusan keturunan Islam di Aceh nyoe bak saboh masa. Maka soe ayah jih, soe mak jih akan menentukan siapa mereka. Pula uroe nyoe zameun ka zameun media, cukup hék bak taatô aneuk miet. Mi meutuwah ayah berbahagia, titel Rasulullah ka lheueh tapeugah sebagai Al-Amin, nama Nabi Muhammad ka lheueh tapeuleueh peue fadilah dan apa keunggulannya, berarti malam nyoe, nyoe keuh sagai pembahasan nyang mampu lôn tuan cerita. Teuleubeh bak nyan, pulang bak droeneuh, meunyoe na pertanyaan, ka keuh lôn jaweueb, nyang jeuet-jeuet lôn jaweueb, meunyoe hana, ka keuh tapulang bak gurée laén. Maka malam nyoe, tanya jawab, neutanyong, bék nyang payah-payah that. Meunyoe payah, neujaweueb keudroe neuh. Ho ka panitia. Nyang ilôn sang ka leubeh sijeuem teungoh nyoe. Ha? Oh, le lagoe nyoe. Lôn baca ilôn laju. Jamaah. Beutang siap. Pertanyaan pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Apabila na kata-kata dari sidroe suami, "Minggu keue kah kucre, gohlom troh watée lam saboh minggu ka geukheun côb." Hana jadeh. Kiban huköm jih? Ya. Na muphom pertanyaan? Ha. Nyoe kalimat nyang lôn garéh bawah, minggu ukeue kah kucre. Ha, nyan nyang lôn mat sikrek. Lam kitab fikah, bab-bab cre, lam bahasa Arab, teukheun lé ureuëng nyang teumaleuek ngon kalimat isim fa'il atau isim maf'ul. Nyang kayém ngon isim fa'il, anti talikun. Meunyoe taboh makna, engkau tertalak. Atau meunyoe lam bahasa nyang cre, anti sarihun, tercerai. Ka. Meunyoe tapaké ngon lafai kata keureuja, talaktu, bahasa Arab lôn taleuek, atau sarahtu, atau faraktu, nyan ngon kata keureuja. Pakon lôn peupeugah nyoe ilée dua macam nyan tuoh pat beda. Ka. Meuseu geukheun, minggu ukeue kah rhot taleuek, meuseu meunan geukheun. Atau minggu ukeue kah teucre, kon kah kucre, kah teucre. Ha? Nyan meunyoe meunan geukheun, gohlom troh minggu nyan ka geujak ralat, hana sie ralat nyan. Sabab taleuek bak taklik hanjeuet kheun côb. Taleuek bak taklik hanjeuet kheun côb. Hanjeuet côb taklik nyan. Ha? Côb hana jadi hanjeuet. Ha, ha. Ka. Tapi berhubung bahasa nyang geupaké inoe kah kucre, nyan berarti teungoh geubeujanji, minggu ukeue kah kucre. Kon tertalak. Kah kutalak atau kah kucre. Nyan meunyoe lam kitab Ibnu Hajar, yaitu lam kitab Fatawi Hadisiyah nyang lheueh jok bak gurée nyan treuk, nyan adalah iwoe lam ancaman. Contoh laén meupeugét, nyan tuho muphom tanyoe beuh. Meunyoe ka balah lom SMS si Daud, nyoe meuteue. Nyoe lakée meu'ah nyang na Bang Daud lam kawan nyoe. Lôn pinjam nan saya malam nyoe, tunjuk pulang. Meunyoe ka balah lom SMS Bang Daud, ha? Kah kutaleuek meuteue. Nyan berarti kecaman. Berarti meuseu geubalah, tinggai neupreh, na geutaleuek. Nyan hana ka hana. Tapi meunyoe geukheun ngon bahasa laén, meunyoe kabalah lom SMS Bang Daud, kah rhot taleuek. Nyan meunan neubalah, dak hana geukheun kah rhot. Nyan geukheun talikun ngon isim fa'il. Tapi nyoe ngon talaktu. Meunyoe geutaklek, watée troh uroe atau masa nyang geutaklek, na geupeubuet ata nyang geumeujanji nyan. Meunyoe hana, ka hana. Nya, meunyoe surah inoe berarti minggu keue kah kucre. Nyan berarti meunyoe hana geucre minggu nyan ka hana. Cop-cop nyoe hana urusan, na geucop atau hana geucop, hana urusan lé. Sebab nyoe sebuah janji. Nyan han patéh tanyong bak gurée laén lom. Cuma ilôn meunoe beuh, nyoe lôn ka lôn tamah lom biôh. Nyoe teuk neupeusaheh lom bak gurée-gurée, peue bak Ayah Min Cot Trueng, peue bak Abu Mudi, kan? Ya, sebab tu pih ka geutinggai tanyoe. Hana pat tateumanyong lé. Cre, ya. Cre nyan adalah terjemahan kon dari bahasa taleuek. Terjemahan dari sarah atau farak. Nyan simak beugöt apa? Nyoe lheueh deungoe nyoe, bèk tanyong-tanyong lé. Musoh barangkaoh ikheun, barangkaoh neudeungoe bahasa lakoe, hana susah neulé. Taleuek, boh basa Arab, boh ngon terjemah, neuniet ngon hana neuniet, teutap rhot. Taleuek atau talak. Basa Arab sabab talak, basa tanyoe taleuek. Nyan na niet hana niet teutap sareh. Ka. Adapun bahasa Arab sarah atau farak, nyan adak hana niet meunyoe ikheun basa Arab, nyan pih sareh. Ka. Tapi terjemahan farak dan sarah, basa tanyoe cre, pisah, nyan kinayah. Han patéh nyak lom bak kitab I'anah. Terjemahan bahasa bukan pakai bahasa Arab, dari farak dan sarah, meunyoe tapeuaceh lam bahasa Aceh, cre, pisah, nyan meunyoe na geuniet, barô rhot, karena nyan kinayah. Ka lheueh lôn peutupat surah nyan bak Ayah Cot Trueng. Phon ata lôn peugah lé lôn, dudoe lôn peutupat. Geukheun lé ayah, cre hana ihtimal ho laén geupeugah. Teutap keu taleuek. Lôn peugah teuk ilôn, na ayah. Peucre takue ngon badan nyan na lagoe. Berarti tem si ho laén. Peucre ma manok ngon aneuk manok. Taleuek nyang hai tem ho laén. Tapi cre teutap ihtimal bahasa ho laén. Meunyoe item keunoe ngon item keudeh, nyan adalah lafai kinayah. Geukheun lé ayah dudoe, nyoe cit na. Ha, berarti ayah hana geubantah lé. Meunurot lôn dan meunurot ayah, karena hana geubantah lé, cre nyan adalah kinayah. Tapi, nyan simak beugöt. Kok ya lôn salah nyoe. Tapi ureueng Aceh, asai geukheun nyan teutap na geuniet. Karena geupike gobnyan cre nyan cit keunan. Maka hana ureueng Aceh teuh geukheun cre hana niet. Berarti tacok di keusimpulan, ureueng Aceh nyang kheun cre teutap sareh. Pakon? Gara-gara na geuniet, ateueh jih rhot cit. Seukira ureueng malém kheun, teuh geukheun cre hana geuniet, hana rhot meunurot kitab I'anah. Nyak saheh, nyak tanyong lom bak gurée. Bak kitab I'anah na meutuléh nyang beutôi-beutôi sareh, talak basa Arab, sarah farak lam basa Arab, adapun terjemah nyang jeuet keu sareh cuma satu, yaitu terjemahan talak. Terjemahan sarah, farak, cre, pisah, nyan adalah kinayah. Meunyoe na geuniet, ka keuh rhot. Ureueng Aceh meunyoe geukheun cre, biasa jih na geuniet, berarti rhot cit. Meunyoe hana geuniet, ka keuh hana rhot. Soe nyang hana rhot? Ureueng nyang cre ureueng malém. Nyang hana malém, pasti roh geuniet. Kadang ureueng malém sigoe-goe keuneuk geureutak peurumoh nyang biasa. Meukheun teuk cre pih hana geuniet. Nyan meunan surah mungken jeuet geupeusahé lom lé gurée. Wallahu a'lam. Nyoe ho ka nyang ka lheueh, ho nyang gohlom. Ka meusiseue. Oh, nyoe ho, ya. Na bingong mantong, ya? Ha. Nyoe ho ulée, ho iku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu, malu lagoe. Gurée, peue gayong? Jagong. Jagong pun na wajéb zakeuet. Nyang keudua, gurée, ya. Peue hikmah tameurunoe iéleumé agama? Lhée, gurée, malée geuh, gurée. Gét. Peue amalan peuet geukheun mizan mahsyar? Iba nyoe. Oh, keu peuet, nah. Maka jih payah na ureuëng baca, sidroe hana muphom lé. Peue amalan peuet geukheun mizan mahsyar? Na muphom nyang keu lhée nyoe. Ka tajaweueb nyang muphom-muphom ilée beuh. Nyang peurtama, jagong peue na wajéb zakeuet. Nya. Rot seugi biji-bijian geupeugah lam kitab Bajuri, syarat biji-bijian keunong geuzakeuet, bi ay yakuna qutan mudakhiran. Beujeuet keu kot, keu makanan pokok nyang jeuet takeubah treb. Kira-kira jagong jeuet peue hana? Jeuet. Ha? Jeuet. Keubutuhan pokok tanyoe inoe peue hana? Hana. Tapi bak gob? Na. Ya, meunyoe iwoe lam syarat lagée nyan, berarti jeuet, meunyoe hana iwoe, ka hana. Ha, meunan sagai jawaban sabab umum pertanyaan. Nyang keudua, gurée, peue hikmah tameurunoe iéleumé agama? Kon hikmah. Meurunoe iéleumé agama ateueh nama nyang fardhu ain, meunyoe hana neumeurunoe cit desya. Kon masalah hikmah. Ateueh nama nyang nyan fardhu ain, meunyoe hana neumeurunoe desya. Berarti sama cit lagée maksiet. Nyang meunan maksiet kon meucéh meuzina, kon meucéh teumeucue, hana jak beuet nyang fardhu ain teumasok desya. Sampai geupeugah, termasuk salah saboh dosa besar adalah tidak menuntut ilmu. Berarti hana jak beuet iwoe lam dosa rayeuk. Pakon iwoe lam dosa rayeuk? Le that desya-desya nyang rayeuk nyang laén iteubiet bak hana iéleumé. Gara-gara hana iéleumé ka hana sah meukat. Gara-gara hana iéleumé ka salah bak seumayang. Gara-gara hana iéleumé ka salah bak teumaleuek bunoe. Sehingga iteubiet desya-desya nyang laén gara-gara hana iéleumé. Maka nyang fardhu ain wajéb jak meurunoe. Kon pertanyaan sebagai peue hikmah, tapi nyak glah wajéb nyak bék desya. Man lheueh nyan iteubiet hikmah, droeneuh nyak na pahala, jeuet keu ureuëng taat, jeuet keu ureuëng takwa, nyan bab laén lom. Toh nyang fardhu ain, tauhid. Nyak muphom sifeuet-sifeuet nyang na bak Allah, nyang wajéb, nyang mustahil, nyang harus. Nyak muphom sifeuet nyang na bak Rasulullah, bak nabi-nabi Allah, nyang wajéb, nyang mustahil, nyang harus. Nyan tauhid. Muphom bak sifeuet Allah nyan, beumuphom peue maksud nan sifeuet-sifeuet nyan dari wujud sampai habéh, dan beumuphom dali akli, paleng kureueng adalah dalil seucara mujmal, seucara garéh rayeuk, dak pih han ék neurinci habéh. Nyan éh nan ka glah tauhid, hana rôh lé lam ureuëng taklid lam iéleumé tauhid. Adapun iéleumé fikah, iéleumé nyang neuturi sah bateue rukon peue-peue nyang taklok wajéb ateueh droeneuh. Neuteupeue sah bateue rukon syarat nyang meukait deungon peue nyang taklok ateueh droeneuh, beurati nyan ka glah nyang fardhu ain rot fikah. Keumudian, tasawuf harus wajéb teupeue bak droeneuh iéleumé-iéleumé nyang membersihkan baten, peunyakét-peunyakét baten, peunyakét-peunyakét nyang jeuet dipeureuloh ubena amalan, gadôh ubena amalan, nyan adalah keuwajiban bagi setiap mukallaf untuk mengetahuinya. Nyan éh fardhu ain. Teupeue leubeh bak nyan, nyan barô huköm nyang laén lom. Iwoe keu sunat, na nyang iwoe keu fardhu kifayah, tergantung menurut kiban ureuëng dan pat geuduek, pat tinggai wilayah kiban, nyan ka laén lom penjelasan. Nyan, berarti nyang keu lhée nyoe hana teupeue bunoe. Peue amalan peuet. Nyoe peuet lé. Geukheun mizan mahsyar, atau meunoe laju, lôn takat-takat laju. Ha? Sang. Peue nyang geumaksud ngon mizan mahsyar, sang meunan. Mizan nyan timbangan. Tiep uroe dudoe keu na céng. Ya. Man céng nyang paleng kir, nyang keu céng uroe dudoe nyan. Céng tanyoe donya nyoe hana akurat. Ha? Ya. Uroe dudoe singoh akan geucéng ubena amalan geutanyoe, nyang keubaikan dan nyang keuburukan. Geupeugah lam kitab Syarah Hudhudi bak Syarkawi, Watée geucéng amalan geupeuduek bak céng, peue lah beuntuk amai nyan meutuléh amai meunan meutumpôk lagée bata atau kiban. Ya, rupanya inan geupeugah, amalan kebajikan akan berbentuk nur cahaya, amalan keburukan dalam bentuk seupôt gulita. Soe nyang le amalan keubaikan tamong syeuruga, soe nyang le amalan keuburukan masôk keu neuraka. Nyang sadum-sadum amalan teugeucéng paih timang. Nyan geupeugah geupeupiôh ilée siat bak A'raf. Hana deungoe lagoe. Geupeupiôh ilée siat bak A'raf. A'raf nyan kon teumpat keukal uroe dudoe, siat sagai. Piôh ilée dang-dang klir. Uroe dudoe lheueh geupeupiôh inan ureuëng-ureuëng nyang sadum amalan, dudoe datang syafaat Nabi, akhirnya masuk syeuruga juga. Karena uroe dudoe teumpat nyang keukal cuma dua, yaitu syeuruga dan neuraka. Maka uroe dudoe KTP dua boh sagai. Meunyoe kon syeuruga neuraka, meunyoe kon syeuruga neuraka, hana nyang keulhée. Nyan A'raf bunoe teumpat piôh siat. Ya, dang-dang tamong mungken lagée halte mungken piôh lé siat. Ka, meunyoe nyan pertanyaan, nyan jawaban. Ka lheueh laju-laju lagoe nyoe. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lôn gurée na blang meulinteung ngon tanoh wakaf. Lôn peureulée lueng. Peue jeuet tapeugét lueng rot tanoh wakaf? Nyan. Tanoh wakaf bak jaroe nazir. Peue nyang meunan? Peue-peue barangkapeue nyang meusangkot ngon tanoh nyan, nyan payah deungon peurhitongan maslahat bak ureuëng urôh tanoh wakaf. Bila geupeugét lueng na rugoe tanoh wakaf, meunyoe rugoe beurati han jeuet. Meunyoe teukeudi na ho peuwét rot laén, geujak cok si tanoh wakaf, beurati memang sengaja neuneuk reuloh tanoh wakaf. Tapi meunyoe memang hana cara laén, nyan di ureuëng nyang jaga tanoh wakaf bak nyang musyawarah, kiban cara beujeuet ilée ié gobnyan bék sampai rugoe gobnyan ngon gara-gara tanoh wakaf. Nyoe meunan keusimpulan neumusyawarah kiban nyang göt. Wallahu a'lam. Nyoe peue? Ka meujampu-jampu. Ya. Nyoe panyang lom. Peuet boh. Tang beungoh lé. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na pertanyaan, Teungku. Nyoe, cit pertanyaan nyoe. Satu, masalah zakat lom. Biasa kamoe boh zakeuet padé, teuma jinoe ka ramé meujagong. Sabunoe gohlom? Kiban Teungku na wajéb boh zakeuet jagong, dub na jagong hisab zakeuet peue jeuet beda that ngon padé. Nyan meunyoe keu nisab, nyan payah tanyong bak gurée nyan tu, bak Teungku Imum, ha. Nyan ilôn ka tuwoe sabab hantom tauko tanyoe jagong nyang kayém tauko padé. Meunyoe jagong iwoe lagée tabunoe ka keunong. Meunyoe keunong berarti na nisab droe nyang deungon ukoran meutuléh lam kitab, teuma neuuko eunteuk ngon arée tanyoe kiban. Sabab lam kitab hana meutuléh ngon arée tanyoe. Ha, ngon arée trieng nyang hana meutuléh. Ya, ngon mut, ngon sa', ya, sa', ya. Jadi tauko eunteuk kiban teubiet nyan teuseurah bak gurée eunteuk. Pasti beda karena berat jagung dan padi beda-beda. Ka. Masalah yang kedua, sie manok di keudè. Lheueh disie, nyoe model meutunyok-tunyok aneuk panah meunoe kiban maksud nyoe. Lheueh disie, diculok ngon ie seuuem. Muléh lam ie seuuem. Ditot hana diboh ék. Nyoe tulésan ka payah meurunoe bacut treuk, nyoe. Watée ditot. Jadi kiban huköm jih, Teungku? Ha. Bak tulésan nyan ka hék sigoe rôn nyoe. Lôn ulang lom beuh, sie manok i keudè, lheueh disie diculok ngon ie seuuem, muléh lam ie seuuem. Ditot hana diboh ék watée ditot. Jadi kiban huköm jih, Teungku? Ya, kamoe. Peurtama, soai sie muléh lé ie seuuem. Nyan keu sie ka sah teunama seb syarat bak sie, cuma meuilanya manok. Ilanya manok teumasok desya cit. Hanjeuet ilanya binatang. Karena geupeugah lé Nabi, "Apabila kamu membunuh fahsin qatlah, maka baik-baiklah dalam membunuh." Maka geuyue pakai benda tajam, bèk meuilanya, termasuk hanjeuet ilanya binatang deungon apui, ha? Hanjeuet ngon gigoe, macam-macam nyang ilanya. Teumasok binatang nyang geuyue poh. Lagèe tikoh, ka sunat poh. Bui, ka sunat cit poh. Ka. Hanjeuet poh ngon ilanya. Ladôm na ureueng iculok geulam rot punggong bui, iteubiet keudéh rot babah. Meuntang-meuntang jih bui, jeuet ilanya. Hanjeuet, meunyoe seumeupoh, teutap beugöt cara poh. Ha, man manok lom, kan makhluk nyang taneuk pajoh, ya. Jadi, bèk ngon seumena-mena terhadap binatang, walaupun sie ka sah, cuma jak culok lé ie seuuem muléh inan, nyan teumasok meuilanya, desya sagai, desya meuilanya, pajoh jeuet. Soai teut bunoe hana geubeuh ék, maksud jih peue geuthèe geuteut hana geubeuh ék sampoe ju trok ngon pajoh kiban? Ha. Nyan meunyoe geuteut hana geubeuh ék, paleng tidak ilèe bunoe meunajih. Sabab tateut najih, asab najih nyan meunajih. Lagèe cuntoh keunan ureueng teut ék lumo lam weue. Nya, asab ék lumo nyan, nyan meunyoe keunong bak tuboh tanyoe meugapu-gapui meunan hana sie tadit. Nyan meunajih, sabab dari najih. Teuma meunyoe na ék teuteut ka meuasab meusaboh tuboh manok. Nya, meunajih. Cuma meunyoe dudoe teuk geubeuh lom, teuk geurah lom, ka gleh lom. Nya, nyan meunan sang meunurot lôn pahami peurtanyaan. Ka. Nyang keulhèe, kiban huköm kredit? Nya. Hai kredit lagèe bunoe, lheueh kredit lom. Pertama kredit barang, yang kedua kredit péng. Nah, kredit sebenarnya dalam kitab ka na, cuman kon geutuléh ngon kredit. Ha? Bayar angsur, bayeue bacut-bacut watèe mutang. Kredit, bayeue bacut-bacut, óh watèe mutang, nyan boleh jadi bak bloe barang ngon péng, lagèe cuntoh bloe Honda ngon péng, bloe moto ngon péng, nyan huköm jih sah bila ngon akad satu harga. Lagèe cuntoh nyang ka neubloe lewat nyoe, berarti neubloe Honda ngon yum 12 juta, DP meuseue 5 juta, lheueh nyan neubayeue bacut-bacut sampoe 3 thon. Nyan sah kredit, cuman teukeudi na denda. Nyan, pihak ureueng peukredit teukeudi droeneuh meugeusé watèe, teutap idenda. Denda bak mutang lagèe nyan, meunyoe rôh lam akad, nyan hana sah. Tapi hana lam akad, bak surat idéh i luwa, ka keuh sah. Awak nyang lagèe nyan desya, geutanyoe sah. Ya, sah, sah bloe maksud jih. Jih nyan desya jak denda tanyoe. Ka, meubloe model nyan ka sah deungon syarat nyang lagèe nyan rupa. Asai bèk na akad denda nyan lam akad. Peugah lam akad nyan hanjeuet. Meunyoe lam akad nyan hana sah ju akad-akad karena hanjeuet denda-denda. Ka. Nyang keudua, kredit péng, berarti mutang péng, bayeue péng, tapi cicilan, nyoe nyang riba. Sabab riba nyan bak péng ngon péng, méuh ngon méuh, ha? Ya, bak makanan na ilat riba nyan. Teuma nyan hana ditanyakan inoe, berarti péng ateueh nama pinjam péng bayeue bacut-bacut, tapi teutab bayeue ka leubeh, nyan teutab riba keucuali na dihilah ngon cara laén nyang syariah beuseb syarat. Meunyoe seb syarat ka keuh hana, meunyoe hana seb ka keuh riba. Nyan hana tu'oh jaweueb ilôn karena ilôn hana tu'oh ngon bank. Wallahu a'lam. Nyang keupeuet, kiban huköm ureueng maén julo-julo péng? Na cit persen ureueng mat. Ya. Ubé nyang ka lôn teumé, julo-julo nyan hana masalah sapeue. Ateueh nama ka seupakat, soe-soe nyang awai meurumpok ka keucok gobnyan ilée, nyang dudoe meurumpok ka keuh meunurot nyan laju, cuman ureueng mat persen nyan na seutuju meubi-bi gaji keu ureueng mat. Meunyoe ka seutuju, hana masalah. Sabab nyan engkoh mat. Ha, engkoh mat teuma ikheun persen. Ya, bèk lé. Péng nyang tajok nyan, pat tapeuduek, kan bak sidroe ureueng. Eunteuk tapeuduek péng bak sidroe ureuëng, nyan ka lagée tatitép. Lagée barang wadiah. Barang wadiah titipan nyan eungkoh nyan bak ureuëng po péng nyang tatitép péng. Tatitép honda, takeubah. Nyan barang teukeubah bak ureuëng nyan, eungkoh jaga nyan bak ureuëng po keureta. Berarti péng meunan cit. Takeubah péng bak gobnyan. Berarti eungkoh jih bak ureuëng po péng. Ma ureuëng po péng 10, ka keuh 10, tutém bèk-bèk sapo. Eungkoh mat péng. Nyan. Meunan nyang lôn teupeue, leubeh bak nyan tanyong bak gurée. Wallahu a'lam. Ka abéh nyan? Beutôi lah gohlom. Assalamualaikum, Walid. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana hukum jual beli online? Nyoe lôn peugah panyang bacut ceurita jeuet. Buleuen nyang lalu, alumni Tanoh Mirah, lôn beutulan alumni Tanoh Mirah, i kamoe na peugét peungajian bulanan, ubena alumni. Nyan ikot buleuen ukeue jeuet, buleuen baroesa ulôn putôh keudeh Musa keunoe. Soe nyang asuh, ubena alumni tuha, teumasok Abu Tanjong Bungong, Abati Buloh, nyang tuha-tuha. Ka, sigoe teupo nyan. Beuet ngon cara meugiliran soe-soe nyang cok, sigoe-goe u Bagok, sigoe-goe keudeh u Langsa, ho-ho nyang mungken. Tiep buleuen. Peungajian nyan, ya, kon saboh kitab. Meunyoe tamé kitab mandum, han sép watée kareuna cuma 2 jeuem. Peugötlah cara ngon lajnah. Lajnah nyan imita bahan lé awak lajnah, peue kitab Bajuri, peue kitab Mahali, ubena kitab nyang meusangkot ngon ata nyan, ilampirkan beu 2 ôn keureutah. Geubacalah lé ureuëng seumeubeuet, kamoe tukang deungoe. Keubeutulan, ya, lôn peugah. Keutua lajnah lôn, nyoe kon lôn peugah lôn hayeue keuh. Keutua lajnah lôn, watée nyan bahan jual beuli online judul. Pat peungajian nyan bak dayah lôn. Nyang mita bahan watée nyan peuté kamoe-kamoe lajnah lôn sibagai keutua. Maka lôn neuk peugah, ya, nyak yakin kamoe ka lheueh bahas. Lôn peugah nyan ilée, bék neupiké ata lôn teubak-teubak. Keuputusan watée beuet malam nyan teumasok nyang seumeubeuet Abati Buloh meunintée Abu Tanoh Mirah, jual beuli online tergantung. Maknanya, bila sép lam syarat bisa sah. Bila hana sép, bisa tidak sah. Ya, kiban nyang sah, bila barang nyan hana item keumungkinan jeuet keu teutipu. Miseue cuntoh lagée ubat. Ha, ubat merek pulan, ijih han mungken ijok merek laén, han jeuet ituka. Nyan meunyoe nyan barang nyang óh watée tapeusan, ha, han jeuet keu ituka, han mungken teujadi gurur, han mungken teujadi tipuan, beurati sah tapeusan. Walaupun awai tajok péng ilée. Ha. Man meunyoe uroe nyoe kon kana COD? Ka nyo? Ha. Meunyoe ngon cara COD, bayar di teumpat, nyan leubeh lom paih keu sah. Pakon? Awak nyang COD nyan iwoe lam peuwakilan po barang. Ka iwakilah yue muka bak jih siat. Maka tanyoe teuta akad bak awak nyang jok barang. Inan akad, uroe nyan gohlom barô tapeusan nyan. Nyan leubeh sah lom. Maka meunyoe neupeureulée keu seulamat bak jual beuli online, leubeh gét COD. Meunyoe COD, nyan ka pasti. Neu-eu barang meuteu hana paih, neuyue puwoe lom bak neuteueng, sah. Tapi meunyoe neujok péng, bai kirém teuk, tapeusan bak putéh, ikirém ka ijok. Ya, nyang inan na keumungkinan untuk gurur. Beurati na nyang sép syarat, na nyang han sép syarat. Meunurot keuputusan uroe nyan sah. Man na lagoe awai-awai meuceukat, kiban cara ta-akad, sidroe i Aceh, sidroe idéh, sidroe ngon HP, sidroe idéh ngon HP, hana langsong. Nyan na bak kitab Fiqhul Islami wa Adillatuh. Peue geutuléh inan, jual beuli melalui alat elektronik geupeugah sah. Soe nyang tuléh kitab nyan? Syekh Wahbah Zuhaili, ulama Syam, ulama bermazhab Syafi'i. Pakon sah? Geukieh bak ata lam tuléh bak kitab Mahali, pabila sidroe-droe ureuëng ikheun, su jih ipeupot lé angén. Gara-gara ipot-pot lé angén, meunyoe imeusu meudeh han ideungoe, gara-gara ipot lé angén ka deuh ideungoe lé ureuëng jiôh. Iseuôt lah lé ureuëng jiôh, "Sudah aku beli." Meusu. Bunoe imeusu lé ureuëng inoe, "Telah aku jual." Iseuôt lé ureuëng ideh, "Telah aku beli." Su nyan ipeutroh lé angén, geupeugah sah. Man meungon angén sah, peulom ngon HP. Ka. Óh lheueh peugah lom, man laén-laén majlis. Ya, geupeugah teuk, majlis itu menurut konteks. Majlis geupeugah lé Syekh Wahbah Zuhaili geunukil bahasa ulama. Yang dikatakan majlis adalah tempat mempersatukan orang-orang terpisah. Berarti meunyoe teukeudi uroe nyoe ngon HP, ha, majlis itu tempat watée geuakad uroe nyan. Sidroe ngon HP inoe, sidroe ngon HP ideh, nyan majlis. Tapi nyoe khusus bak bidang jual, bék enteuk bak nikah model nyan, nyan hanjeuet nyan ka laén lom. Nyan bék nikah ngon HP enteuk nyan hana sah nyan. Ha? Bak nyan berarti hasil watée kamoe eu rujukan bak kitab-kitab uroe nyan sah. Kamoe? Ka? Lé na bingong na mantong? Ha, nyang meunan na nyang hana sah bila terjadi kemungkinan untuk dipeungeut. Nyang leubeh ihtiyat COD, nyan ka pasti sah. Wallahu alam. Ka habéh, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin bertanya tentang kurban hari raya haji. Perbedaan lembu dan kambing. Lembu dikhususkan untuk tujuh orang, kambing satu orang. Sedangkan Nabi sudah berkurban untuk umatnya satu kambing. Mohon penjelasan. Lumo tujoh droe ureuëng, kaméng untuk sidroe ureuëng. Nyan tujoh ngon sidroe untuk po ureuëng meukeureubeuen. Meuseub ateueh nama padub droe ureuëng meukeureubeuen, nyan meunyoe ngon lumo tujoh droe jeuet inan. Nabi saboh kaméng meuseub jeuet goe keuramé, nyan kon ateueh nama po meukeureubeuen, pahala keureubeuen. Meunyoe pahala keureubeuen, nyan jeuet bagi-bagi. Hana meucéh saboh kaméng sidroe. Nabi watée meukeureubeuen jameun nyan saboh kaméng. Pakon jeuet ramé-ramé? Pahala keureubeuen. Lagée saboh Fatihah jeuet keu ramé manyét. Hai, na deungoe lagoe. Neukheun sigoe Fatihah, tapi manyét 100 droe. Neuhadiah lah pahala Fatihah keu ramé manyét. Jeuet peue han? Sabab nyan ateueh nama bab kirém paha, pane paha ayam lé droeneuh. Kirém pahala. Man meunyoe tujoh jih bunoe kon ateueh nama kirém pahala, ateueh nama milik dan hak kurban. Nyan payah sidroe ureuëng saboh kaméng. Berarti nyang geukheun keureubeuen gobnyan, kon pahala keu gobnyan. Nyang meunan beda jih. Meunurot lôn pahami pertanyaan sang meunan. Wallahu alam. Ka habéh nyoe? Lé, lôn kalon bék na nyang tinggai. Oh, na empat mantong. Apa perbedaan Wahabi, Muhammadiyah, dan Ahlussunnah wal Jamaah? Ya, Wahabi, Muhammadiyah. Sabab inoe ka le dum aliran. Muhammadiyah, Muhammad Amin, Muhammad Akob dum. Muhammadiyah nyan ata Kiai Haji Muhammad Dahlan ureuëng Indonesia jameun, geupuwoe dari Arab keunoe u Indonesia. Beda sagai ngon Ahlussunnah tanyoe, awak Muhammadiyah ilée. Pat beda, ureuëng nyan hana kunut, hana jak samadiyah bak ureuëng maté, dan na bibiuk sapeue treuk. Tapi ureuëng nyan jameun hana that geupeusalah-salah tanyoe. Ata droe lagée droe laju, ata tanyoe lagée tanyoe. Hana that, na, hana that. Jameun ka. Dudoe, trohlah aliran Wahabi yang sebenarnya leubeh awai lahé Wahabi dari Muhammadiyah. Karena Wahabi tumbuhnya idéh di Arab yang dibawa oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab yang disebut dengan Al-Wahhabi. Ka. Ipuwoe lah keunoe bacut-bacut lé mahasiswa-mahasiswa nyang kuliah idéh di Madinah, nyang kuliah idéh di Arab, nyang jak keudéh-keudéh u Timur Tengah, nyang bah hana mupat-pat salah alamat roh geumeugurée bak ureuëng Wahabi, ipuwoe lah lé awaknyan. Trok keunoe, karena ajaran Muhammadiyah ngon awak Wahabi na mirib-mirib. Muhammadiyah menyusuplah sajan Wahabi. Enteuk menyusup, ateueh nama ipeusalah tanyoe lé Muhammadiyah, icaci tanyoe keu maulud lah, icaci keu masalah kunut ini itu. Enteuk tateunak keu Wahabi keunong, padahai jih Muhammadiyah. Karena ka ilôb sajan Wahabi. Karena awaknyan minoritas dit, igabonglah ho-ho nyang hi-hi ngon awaknyan. Nyang leubeh mirib ngon Wahabi, ilôb keudéh. Enteuk tateunak keu Muhammadiyah Wahabi keunong, enteuk tateunak Wahabi Muhammadiyah keunong. Awaknyan nyan saboh pong. Pat beda teuma ngon tanyoe, bak peukara-peukara nyang khilafiyah dianggap tanyoe salah. Ulama-ulama jameun dari mazhab Syafi'i sampai deungon trok ngon uroe nyoe, ateueh nama ulama nyan ulama nyang beutôi, tidak pernah menganggap ata khilafiyah nyan saboh beutôi, saboh salah. Gohlom teuntée. Maka lam kitab-kitab tanyoe beuet, ulama-ulama tanyoe, teumasok lagée Imam Nawawi, Imam Rafi'i, watée geuboh peundapat, ini sahih, ini azhar, ini rajih, ini marjuh, saboh kuat, saboh leumoh. Ulama jameun meunan, saboh kuat, saboh leumoh. Di awak Wahabi, Muhammadiyah, kon meunan. Ini peundapat beunar, nyang saboh teuk peundapat salah. Berarti hana khilafiyah sama dengan nyoe beutôi, jih salah. Asai ata jih beutôi, ata tanyoe salah. Sementara lam kitab mazhab Syafi'i, trok ngon jameun han geuteuji peusalah barangkaho. Kiban cit, ini kuat, ma nyang jéh leumoh. Ya, meunan sagai. Hana mandum geupeusalah. Ini kuat, ini leumoh. Contoh, seumayang meunyoe ka tinggai, wajéb kada. Ka nyang meunan. Teukeudi hana geuteumé kada, lam mazhab Syafi'i nyang kuat hana boh fidyah. Nyang kuat, nyang boh fidyah hana geupeusalah. Peucit peundapat leumoh. Ya, tanyoe. Di Muhammadiyah kon, di Wahabi kon. Seumayang hana fidyah, nyan peundapat beutôi. Boh fidyah peundapat salah. Padahai masalah fikah han jeuet vonis nyoe beutôi nyoe salah, karena dalilnya tidak qat'i lam fikah. Dhanni, uroe-uroe baru turi, soe beutôi soe salah. Nyan salah saboh perbedaan awaknyan ngon awak geutanyoe. Hana peundapat nyoe leumoh nyoe kuat hana. Peucit, nyoe beutôi, nyoe salah. Nyoe sunnah, nyoe bid'ah. Nyan ngai dua boh. Geutanyoe hana, nyoe kuat, nyoe leumoh. Amai leumoh, jeuet. Asai bék tapatwa. Nyan tanyoe. Berarti Wahabi orangnya sempit. Jawaban laén, pat beda antara Wahabi ngon tanyoe? Jawabannya, kalau tidak goblok, tidak dikatakan Wahabi. Nyan sagai jawaban. Asai jeuet Wahabi, teutap ureuëng bangai-bangai. Man hawa sagai keu carông. Ya, meunan that nyang jeuet lôn jaweueb, meunyoe tapeugah perbedaan cukôp le. Iktikeuet laén, lam fikih laén, tasawuf ipeugah sesat, macam-macam. Nyan le that-that, han sép watée malam nyoe, nyoe pih karab poh 3 kureueng 2 jeuem. Pertanyaan teuma nyoe ka sép nyoe, ka abéh, sibang kira-kira. Ka? Nyang tanyong langsong na? Atau meunyoe hana teujeuet tanyong peue laén, tanyong laju peue ka jeuet awak, ya, pertanyaan. Ya, meunyoe ka abéh, berarti inoe keuh ilée. Dan nyan nyang jeuet lôn jaweueb lé lôn, mungken karena tajam-tajam lôn peugah, kadang na nyang salah muphom atau salah lôn peugah, nyan neupeuklir keumbali. Nyan keuh na nyang lôn miliki, ha? Meunyoe na nyang salah muphom, hana masalah, hana muphom, nyang masalah, salah, meuseuti hana muphom, ka hana muphom. Nyang bék salah muphom. Meunan lôn woe lôn, ka neuk peugah lom barô laén, geupeugah buklam, pulang, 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 padahai salah muphom. Ya, berarti leubeh göt hana muphom daripada salah muphom. Ya. Ya, berarti kira-kira kiban panitia? Ka jeuet nyoe? Peue na lom? Atau kiban? Ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Neupakèk nyoe ju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na pertanyaan bacut gurèe tentang masalah pengajian MPTT. Nyan pakriban bak gurèe, peue pengajian nyan memang sesat atau memang jeuet diikot? Karena jinoe takalon bak media teungoh marak that. Dan sayang aneuk-aneuk geutanyoe bak geukalon pengajian MPTT nyan. Sampai-sampai kadang bak meuratéb meupula-pula bingkui. Nyan pakriban gurèe, mohon penjelasan. Makin jula makin kreueh aju-aju. Ilôn hana lôn beurani untuk vonis sesat, ini sesat, ini tidak sesat, nyan hana wewenang lôn, peulom lôn kon ulama, kan? Cuman tameurujuk bak gurèe-gurèe teuh. Meunyoe éh tingkat meuratéb 1000. Peue masalah dak ratéb 1 juta pih jeuet. Meuratéb pih kan. Ha, cuman nyang jeuet keu keuliru kadang-kadang boh nan ratéb 1000, tem meuratéb ka 300 goe sagai. Nan di 1000 ya. Ha? Ha. Oleh nyan di antara gurèe-gurèe tanyoe na nyang anggap nyan keuliru. Toh nyang keuliru? Meunurot gurèe-gurèe tanyoe peugah, bak iktikeuet, payah bacut tapeugah haba nyoe, ha? Sabab salah muphom teuk masalah lom. Peulom nyoe tu hana lé. Nyoe ban hana lé ureueng-ureueng tuha, Wahabi, Muhammadiyah, Muhammad Amin bunoe, kan? Mungkin ata-ata nyang laén lom, nyan teuk akan meutabu lom sabab hana lé ureueng tuha. Ha. Lôn neuk peugah, gurèe-gurèe geutanyoe, boh tu, boh-boh nyang laén, teumasok jameun Abu Panton, ha, tidak setuju dengan pemahaman di antara sekian banyak pemahaman nyang na bak ureueng nyan. Kon mandum beuh. Toh, nyan. Dan lôn na lôn baca saboh makalah dari ureueng nyan. Nyang jeuet masalah inan sagai. Meunyoe inan ka masalah, nyang laén akan diikot. Toh, na lôn baca, watèe nyan lôn di dayah Labuh Haji. Kubuet keudeh, lôn jak dakwah, malam lôn éh inan, tem lôn woe dakwah. Tem uroe geujoklah makalah nyan hasil tulisan dari guru besar mereka. Peue meutuléh inan? Allah bagaikan laut, gelombang adalah Muhammad. Kira-kira nyan kiban? Allah zat, Muhammad sifat. Berarti meunyoe bak surah bunoe, Allah ie laôt, Muhammad riyeuk. Riyeuk ngon laôt na meuklèh? Hana. Beda sagai, enteuk teubiet. Jih laôt saboh, cuman enteuk teubiet meupo meunan i pupuk langèt ka jeuet keu riyeuk. Nyang meunan Muhammad ngon Allah satu. Nyang inan. Óh lheueh nyan lom bak kulhu. Bak tafsir kulhu. Nyang inan huwallah nyan. Qul huwallahu ahad nyan. Nyoe meunyoe na nyang MPTT inoe jeuet cit. Nyoe malah nyoe hana masalah. Ya. Ka peutupat jeuet cit. Bak huwallah nyan, ilôn reuncana meunyoe meurumpok ngon gurèe sigoe. Ngon gurèe tapeutupat sigoe. Nyoe ruah bangai lôn lé. Ya, meunyoe na reuncana neupeurunoe lôn treuk. Qul huwallahu ahad nyan, huwa nyan iwoe keu Muhammad. Ka. Pat kitab meutuléh bak insan kamil. Enteuk lheueh tabaca, rupanya meusiliek kon keunan. Nyoe meunyoe salah surah lôn, peusalah laju hana mupeue. Ka lheueh lôn baca lôn insan kamil nyan. Nyoe tu'oh deungoe lé. Ha. Nyoe gaya bunoe lom tu, nyang hana muphom ka keuh nyang bèk salah muphom lom. Meutuléh inan, seubeutôi jih bak kitab nyan, bak bismillah ata nyan iteubiet. Bak bismillah, bak kata Allah, Allah kon na hu, na bulat, nyan inan geupeuleueh. Ha nyan, ya, meutuléh inan, ha nyan huwiyatul haq. Huwiyah nyan hana peutayalok bak kamuih-kamuih, hana meutuléh peue makna huwiyah. Maka salah boh makna dum, geujak lok kamuih. Huwi meunyoe bak kamuih turun. Meumeuboh teuk makna turun. Ha? Zat Allah bak manusia. Maka zat manusia itu, zat Allah itu adalah in manusia. Gara-gara geujak lok bak kamuih, huwi nyan turun. Hana geubaca keudeh ukeue. Bak teungoh-teungoh kitab na geubahas teuntang huwiyah dan iniyah. Nyang simak beugöt. Leh, salah muphom lom. Ukeue keudeh na meupeugah huwiyah ngon iniyah. Huwiyah nyan kiban? Huwa. Huwa nyan dia. Keunan huwallahu, dia Allah. Nyan ureuëng sufi, enteuk geukheun huwa keu Allah, nyan na istilah huwiyah. Nyan bék neujak lok kamuih, han meuteumé. Berarti huwiyah itu artinya kediaan Allah. Ka. Iniyah ana. Enteuk geukheun lam Quran, "Innahu anallah," innahu bak hu nyan huwiyah, bak anallah, aku Allah, nyan iniyah. Ka. Huwiyah, dia Allah, nyang geupeugah bak tafsir bunoe bismillah, maka hu nyan adalah kediaan Allah yang mana dia Allah itu in manusia. Artinya, bak in manusia na dia Allah. Nyan nyang beutôi. Bak in ubena manusia na kediaan Allah. Kiban kediaan Allah, deuh inan na kuasa Allah, deuh inan na ilmu Allah, deuh inan na iradah Allah, deuh inan na macam-macam nyang na bak sifeuet Allah. Nyan keuh maksud dia Allah. Maka, ya, bak Nabi Muhammad na kediaan Allah. Kiban muphom? Ubena sifeuet Allah Taala hana tatu'oh muphom meunyoe kon ata tangieng bak Nabi Muhammad. Miseu cuntoh, Allah na sifeuet Raufur Rahim, Maha Leumbut, Maha Sayang. Nabi Muhammad na cit. Na peue hana? Lagée meutuléh bak Al-Quran, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Nyan bil mu'minina raufur rahim nyan keu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad keu ureuëng mukmin nyan maha leumbut, maha sayang. Ban tangieng kiban sayang Nabi Muhammad keupada ureuëng mukmin, tatu'oh laju, oh, meunan sayang Allah. Artinya, deuh na sifeuet Allah bak tangieng sifeuet Nabi. Meuhan han tatu'oh kiban sayang nyan hana geupeugét fotokopi lé bak tanyoe biôk. Nyang paleng gét deuh sifeuet-sifeuet nyan, nyan keuh bak Nabi Muhammad. Pakon? Karena Nabi Muhammad insan kamil, manusia yang sempurna. Maka, deuh taeu inan sifeuet hebat Allah, ilmu Allah, Raufur Rahim Allah, terwakili bak sifeuet Nabi Muhammad. Kon meumakna Nabi Muhammad Allah, Allah Nabi Muhammad. Meunyoe lagée nyan, hana masalah. Tarông tepi pun masalah teuma. Berarti salah baca kitab, ya. Huwiyah geujak lok kamus. Maka na geukheun lé Abuya baroe jih, Abuya Doktor, soe nyang ka jeuet baca insan kamil, soe geukheun. Nyan dum gobnyan na geukheun meunan, berarti ka geuteupeue soe nyang hanjeuet. Meutanyoe baca mantong teuh lôn peugah meunoe hana tu'oh deungoe. Teuh tu'oh deungoe hana tu'oh peugah. Ata neutu'oh deungoe meunoe, nyan neutu'oh peugah, peue neutu'oh peugah, nan tu'oh deungoe nyoe. Ya, meutayak peuab sambai bak aneuk miet. Nyan, teukeudi tayak bi ilmiah sufi kepada anak-anak, nyan berarti itu salahnya. Nyan gét masalah. Seukira hana meunan, amai untuk diri, ya terserah. Dan ilmu hakikat bukan ilmu untuk diajarkan, tapi itu ilmu pengalaman. Peue nyang ka geurasa, geurasa keudroe, bék jak peugah-peugah. Lam kitab Hikam ka meutuléh, soe nyang jak peugah peue nyang geurasa, nyan ureuëng nyan bodoh. Beurati meunyoe na geupeurunoe ata nyan, beurati bodoh. Meunyoe hana geupeurunoe, ka keuh hana bodoh. Ileumé hakikat kon ileumé peurunoe, peue cit ileumé rasa. Meuseu ka geurasakan, geurasa jeuet peurunoe-peurunoe. Ata meutuléh lam kitab Insan Kamil, teunyata kon meunan maksud. Kon Nabi Muhammad Allah, kon Allah Nabi Muhammad. Peue cit ada kediaan Tuhan bak Nabi Muhammad. Terwakili. Teutangieng laôt, deuh tangieng kuasa Allah. Teutangieng gunong, deuh tangieng kudrah iradah Allah, ilmu Allah. Deuh cit bak alam, tapi nyang paleng gét deuh bak Nabi Muhammad. Maka geupeugah, Nabi Muhammad mazahir min asma'i wa sifatillah. Teumpat lahé nama-nama dan sifat-sifat Allah. Nyan deuh keuneuk peugah. Meunyoe nyan keuneuk peugah, hana salah. Tapi teuh geupeurunoe salah. Nama ho, ya? Ha, meunyoe na lagée bahasa bunoe Allah laôt, Muhammad riyeuk nyang ka reuloh. Nyang gura lom meunoe. Ban mantong bak grup, bak grup. Meutuléh siinan ata BTT. Nyoe ka lôn peusalah secara mutlak. Ata nyang salah-salah nyan lagée lôn peusalah. Nyoe teukeudi na lam kawan nyoe tapeutupat. Peue meutuléh? Teupeurunoe ileumé nyan supaya menghilangkan ananiyah. Makna ananiyah, bék na aku. Berarti aku tidak ada. Yang ada hanya Allah. Beutôi peusalah? Beutôi bahasa nyan. Bahasa beutôi. Tanyoe bék na aku, nyang na Allah. Nyang gura, eunteuk praktek. Aku hana. Tapi kami na. Kamilah. Nonton deungoe-deungoe, ya. Kamilah yang paling banyak muridnya, yang paling banyak pengikutnya. Bunoe na bahasa peurunoe tanyoe, bék na aku, yang ada hanya Allah. Nyoe kan kami na, gob hana dum. Meudeh, meudeh. Kita tidak ada. Nahnu niyah tidak ada. Ananiyah tidak ada. Aku tidak ada, kami tidak ada. Yang ada hanya Allah. Ka beutôi. Nyoe teuirham meuton, teuitot balai kana ko. Nyang teumeutot nyan Allah cit. Nyoe nyang na Allah, berarti nyang tot balai Allah. Teuirham meuton, nyang geurham Allah. Hana tanyoe nyang na Allah, nyoe pakon teuirham kana makhluk. Berarti ata geupeugah ngon ata geubuet hana sinkron. Nyan nyang geupeugah lé Imam Ghazali bak kitab Ihya Ulumuddin, bak jilid 3, bak bab maghrur. Peue geutuléh? Hana beutôi jak pareksa that tu. Ha? Peue geutuléh inan? Banyak orang sufi-sufi. Nyan baroe jih nyang geupeugah. Imam Ghazali nyan ureuëng udeb 505 Hijriah jameun. Nyan ka wafeuet watée nyan. Berarti abad ke-6 Hijriah gobnyan. Jameun kon kana. Peue geupeugah gobnyan? Orang sufi-sufi yang hanya pintar mengungkapkan istilah-istilah sufi, lalu tidak merasakannya, itu tanda tertipu. Kena bahasa zuhd, wijdan, fana. Bak bahasa na, tapi fana geuhantom. Nyang geupeugah orang-orang maghrur tertipu. Bukan hanya pintar mengungkapkan istilah, tapi harus pintar dalam mengamalkan. Meunyoe ka taanggap nyang na hanya Allah, ada itôb, ada ipoh, ada ikheun, anggap tidak ada. Nyoe pakon na dawa, na paké. Berarti meunyoe lagée nyan neuikot. Meunyoe kon lagée nyan, meunurot lôn bék neuikot. Pakon? Hanya sekedar peugah lam bahasa. Nyoe lôn peugah nyoe meusti beungéh lom, jak teupuk lôn, berarti tan peugah nyan brat lom kon. Nyoe Allah yue peugah cit lagée nyoe. Paham ho? Ha, ilôn hana lôn peugah sesat, hana lôn peusalah barang kaho, tapi nyang salah-salah tak salah. Ata insan kamil bunoe nyang salah muphom. Wallahu a'lam. Habéh? Nyoe hana jeuet dang lé, takot trok tu. Kira-kira kiban mi, talanjut lom, peue ka jeuet tajak woe, tabaca doa, peue tagrak jaroe, peue tagrak punggong. Berarti peue nyang ka lôn sampaikan mudah-mudahan bisa dipahami, ha. Asai bék salah muphom, ha. Ilôn hana lôn peugah sesat nyoe jih, lôn peujeulaih sagai pat-pat nyang keuliru. Meunyoe ata lôn peugah bunoe neukira beutôi, berarti ka salah droe. Ha? Ya. Ubena nyang ka lôn peugah nyan, Leubeh-leubeh kureueng, kureueng-kureueng leubeh. Kadang meusirek tutô meutaju haba, hana meuatô satitek koma. Maklum, karena lôn tuan pih barô kulét sakét. Ha? Beuklam gohlom jeuet keunong ié, bunoe barô ék ceunggok. Tapi ka malam nyoe keunoe. Lôn pike cit gagal. Mudah-mudahan peue nyang ka lôn sampaikan jeuet keu amal bagi lôn dan jeuet keu ileumèe bagi geutanyoe bersama, nyang faedah neucok, nyang salah neukeubah. Mudah-mudahan neuamphon lé Allah pat nyang keusalahan geutanyoe bersama. Jinoe tagrak jaroe, tabaca doa bacut. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Salatan tunjina biha jami'al ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha 'indaka a'lad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayati min jami'il khairati fil hayat wa 'indal mamat. Innaka 'ala kulli syai'in qadir. Ya qadiyal hajat, idfa' 'anna ya Allah jami'a bala'id dunya wa jami'a bala'il akhirah bi barakati hadhihi shalawatil munjiyat. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas sami'ul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa jud alaina innaka antal jawadul karim. Wa afina min kulli bala'in azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.